ברוכים הבאים צו נאך א episode פון Positivity. מ'איז זייער זייער excited ארויפצוברענגן יאסי בראך. And somebody וואס איך מיין יעדער איינער קען אים, פאר וועם איך האב געזאגט וועגן אים knows who he is. And people mostly know him as involved in the food industry. איך פיל ווי ער פירט א שטארקע מערכה אויף אונזער food industry. In the right direction, meaning taking care of it, זיכער מאכן ס'איז דא גוטע products, ווען א product קומט ארויס עס explain ען צו די היימישע ציבור, און ס'איז וויכטיג, because פון א paper ad, פון סתם זען א food product אויף די shelf פארשטייט מען נישט פונקטליך וואס דאס איז. So, it's a pleasure to have somebody וואס האט וואס האט אן opinion אויף די food, און חוץ פון דעם, he has his own podcast ביים פויערן, ביים. דו לערנסט חומש? ביים פויערס, ביים טויפל ולבן. ביים פויערס יוסף, ביים פויערס עלי אור. Okay. ביים פארן, ס'איז די וואכעדיגע סדרה דא, ביים פארן ביים טויפל ולבן. Right, ביים, יא, ביים טויפל ולבן. זאג עס, ניין, זאג עס איבער. ביים פארן. אי ביים טויפל. אי ביים טויפל ולבן. אזוי הייסט עס? אזוי הייסט עס. זייער א לאנגע נאמען. ניין, כ'וועל דיר מסביר זיין באלד וואס דער נאמען מיינט. Okay, alright, צום רעדן פון דעם. און אויך פאר מענטשן וואס הערן דאס אויס, כ'ווייס נישט איך האב דיר געזאגט, דאס קומט ארויס אויף תשעה באב, ווען די עולם enjoy ט, דאס תשעה באב איז די איז די איז די הייסטע צייט, האסט א גוטע episode פאר תשעה באב שוין? איך גיי רעדן, יא, איך גיי, איך האב געמאכט אויף מיין ביים פארן האב איך געמאכט א poll וואס צו רעדן פון, אדער די Spanish Inquisition אדער די ערשטע וועלט מלחמה, און די עולם האט heavy גע vote ט, so מ'גייט אריינקומען מיט א. אויף די history. מ'זאל רעדן אויף וועלכע? ביידע? וועלכע פון זיי? איינער איך קען נישט זאגן, איינער האט געזאגט ס'איז א secret, איינער האט מען גע vote ט, איינס האט מען גע vote ט, און ס'קומט א שיינע לאנגע ביים פאראן, א שיינע history lesson. יא, so ער מאכט יעצט זיין זיין פאדקעסט וואס איז שוין דא, you know, צענדליגע טויזענטער listeners enjoy it right now, but ס'גייט ארויסקומען יעצט אביסל מער מיט guests און אביסל מער אזוי א video format basically. ביים פאראן גייט בלייבן audio, but אונז ארבעט מיר אויף אפאר אנדערע מיני זאכן, so בחרת בחיים גייט זיין א health video podcast, אונז האבן שוין אפאר episodes recorded, איך ווארט צו באקומען א certain amount, מ'גייט רעדן מיט doctors, nutritionists, psychologists. So דו גייסט האבן like דריי podcasts? פיר. פיר podcasts, okay, אונז וועלן באלד אריינגיין אין details, so he's launching a few different projects, which is great, 'cause people enjoy and love אים אויסצוהערן. So yeah, so before we jump into the episode וויל איך אנהייבן מיט אפאר פון אונזער sponsors, because they keep this program going, יעדע זאך וואס קאסט געלט, מיין צייט קאסט געלט, די shorts קאסט געלט, עס ארויפצולייגן אויף Google Drive, אונז האמיר די hotline, יעדע part קאסט געלט. און דאס געבט אונז צו קענען געבן פארן ציבור די free content. But ס'איז אמת by the way, ס'איז אמת, און די audience, איך האב א audience like no other, וואס ווען איך זאג א number, זאלן זיי just literally גיין און save ן יענע number אין contact, they'll go and reach out, they'll work, איך האב, איך שעם מיך נישט צו זאגן, איך מיין איך קען זאגן, איך האב געהאט לעצטע וואך advertised אן appliance company, אויף א רואיגע podcast, it wasn't עפעס א הוללה, דו ביסט א הוללה, און יענץ איז געווען סתם עפעס א רואיגע, ניין, ווייסט א רואיגע episode, און ער שיקט מיך אריין א receipt, 3800 dollars האט ער געמאכט פון דעם advertise ן זיין דאס. So I love it, און איך בין, און I appreciate די ציבור פארן פארן support ן אונזער sponsors. So די sponsor פון די episode איז Luxury Kosher Villas, Florida Kosher Villas. ר' שייע. ר' שייע. So איך איך האב שוין personally גע deal ט מיט אים, מיין family האט גע deal ט מיט אים, we went to his houses אונז האבן עס אליינס געזען, and honestly there is no other company like them, because פאר א מענטש וואס וויל גיין אויף א vacation צו פלארידע, און ס'דא מ'קען גיין אלע מיני ווילדע vacations, but אז דו ווילסט דעם רואיגע הרחבת הדעת, א א א א vacation within די געהעריגע נארמאלע boundaries ווי דו האסט א געהעריגע כשר'ע kitchen, א כשר'ע הויז, מיט די שמירת עיניים, מיט די מקווה, מיט די מיט די מיט די coffee צופרי, מיט די מיט די מנין, מיט די כשר'ע restaurant, געהעריג סיי פאר דיך מיט דיין מיט דיין מיט דיין ווייב, סיי צו בני בית, סיי מיט א family, קענסטו רואיג גיין, קענסט אים אייביג call ן, ער האט א policy, דו ווייסט ער הייבט אויף יעדע phone call, call סט אים, איך ווייס, איך האב נעכטן גערעדט מיט אים, ער האט מיר געשיקט עפעס א message, און איך האב responded צו זיין message, זאגט ער מיר, איך קען נישט, איך דארף גיין כאפן א nap, איך בין שוין אויף twenty hours, זאגט ער מיר. יא, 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 ער איז מורא'דיג אזוי. מענטשן realize ן נישט וואס ער ברענגט צו די טיש דא, איך רעד צו call, איך האלט אין איין רעדן פון אים אויף ביים פאראן ווייל ער איז מיין sponsor אויכעט. ער ברענגט דיר זייער אסאך זאכן פון מורא'דיג אסאך angles, but פאר מיר personally ווייל איך בין א פוילער אונגערישער אמעריקאנער, וואס ווען איך גיי אויף vacation וויל איך נישט עפענען קיין tuna can אפילו, ער ברענגט דיר אלעס, וואס האסט די restaurants, איך וויל נישט אויפגעבן מיינע מיינע values, איך גיי אין שול, האסט א private pool, קענסט טון וואס דו ווילסט, קענסט שווימען. וויפיל מענטשן קענען זאגן אז זיי קענען שווימען מיט זייערע קינדער guilt free? אונז לעבן דאך אין א society ווי דו קענסט אלץ, קיינער קען דיך אנכאפן, אלץ האסטו self conscious, דו קענסט שווימען מיט דיינע קינדער guilt free, קענסט פארברענגען מיט דיין ווייב, און דו ביסט, especially אויב דו האסט עלטערע קינדער, גייסט אויף vacation, האסט שולן, האסט אלעס. ער ברענגט מורא'דיג אסאך צום טיש. יא, so luxury kosher villas, Florida kosher villas, it's basically די, איך גיי לאזן זיין WhatsApp אין די description, געב א reach ארויס צו זיין מ'זאגט bio, ניין? איך גיי לאזן אין די bio. יא. איך קען נישט די שפראך, but היינט איך גיי זאגן I'll drop it in the bio. So bio איז מער אזוי ווי פאר Instagram און די מינע זאכן, און description איז מער, bio איז פון אויבן, description איז פון אונטן. איך האב געזאגט bio שטייט אזוי ווי דאס, description איז די באהאלטענע details, ווען דו לייגסט עס אויף Spotify דאס. So Luxury Kosher Villas, איך גיי דא זאגן זיין number אויכעט, because זייער אסאך מענטשן call ן מיך דורך ווי זיי הייסט עס, הערן דאס אויס אויף די hotline, וויל איך זאגן. So 917-804-5819, 917-804-5819, אדער קען מען just גיין צו Luxury Kosher Villas, Florida Kosher Villas, און זיך מקשר זיין מיט אים. Save זיין number, אזוי האסטו עס פאר, און דו קענסט זען די status, קענסט זען וואס טוט זיך דארט אין פלארידע. און די וועטער דארט, מענטשן מאכן זאגן די וועטער מיט דאס, ס'איז okay, ס'איז ווארעם דא און ס'איז ווארעם דארט, ס'איז beautiful for all year round. Now, new customers get $100 off when they mention this promo code, Weber 3226. And even if you're a returning customer, you will get $50 off as well when you mention the code Weber 3226. Okay, אונזער צווייטע sponsor איז PZ Deals. PZ Deals. So, ס'איז דא זייער אסאך companies וואס ברענגען דיך Amazon deals, ס'איז זייער פיינע וואל, but זיי זענען געווען די ערשטע, יעדער מאכט זיי נאך, they're doing this for more than 10 years, they know exactly how to sort וועלכע deal איז די בעסטע deal פאר דיך, and they bring this to you. נאך א זאך, זיי האבן יעצט גע launch ט, ס'איז דא pzdeals.com, מ'קען גיין זען shop ן אויף א website, אדער האבן זיי יעצט גע launch ט און מ'קען פארשטייט זיך follow ען די WhatsApp status און די groups ווי ס'קומען די updates so that you don't miss a deal. און ס'איז אויך דא די app, די app האט צוויי major מעלות. Number one אז דו קענסט דארט choose ן א אייטעם. יא, זיי האבן א app, very nice. So דו קענסט דארט זען אלע products, that's number one, די deals. און אז דו האסט עפעס א פראדוקט וואס דו ווילסט קויפן אבער דו ווארטסט ס'זאל ארויפגיין אויף sale, קענסטו save ן צו דיין cart, און ווען ס'גייט אויף sale, they let you know about it. די צווייטע מעלה וואס ס'האט איז אז ווען דו ווילסט shop ן anywhere, Target, Macy's, Nike, whatever דו ווילסט, יעדע store וואס האט שוין א code אדער runs א promotion, they tell you about that store that runs that promotion. So basically you're never buying something without a deal. And זיי האבן פון אלע מיני זאכן, פון זאכן וואס א היימישע שטוב דארף, צו זאכן וואס any average מענטש whatever, צו שיך, צו קליידער, צו electronics, whatever you need, PZ Deals האט עס. If you sign up to their WhatsApp, די information וועט זיין אין די description, געב א sign אויף קודם אז דו האסט אים, message די admin צו אריינגיין אין א גורל פאר $100 shopping on Amazon פאר וואס דו ווילסט. Again, thank you פאר support ן די sponsor. נאך איין לעצטע sponsor. זייער אסאך מענטשן טרעפן זיך אן מיט, unfortunately, מיט credit cards, גרויסע bills. איך personally געהאט אזא story ווי איך האב געצאלט פאר מיין credit card די interest יעדע חודש, און מיין חבר זאגט מיר, האלא, דו צאלסט דא אין קאפ אריין, און זאלסט וויסן אז די credit card payments וואס דו מאכסט גייט נאר towards די, וויאזוי הייסט עס, די percentages וואס זיי לייגן ארויף, meaning די minimum payment איז נאר פאר די percent וואס זיי לייגן ארויף פאר דיין חוב, די minimum payment באצאלט נישט פאר די credit card. So דא א אינגערמאן וואס הייסט יואלי פרידמאן, און ער איז א expert אין די field, ער איז passionate about it, און ער האט ליב זיך אפצוגעבן מיט יעדע מענטש. זיין number איז 845-751-8470. די קאמפאני הייסט zeroaprfunds.com, און די אימעיל איז info@zeroaprfunds.com. און דער מענטש האט זיך ליב צו אפגעבן מיט יעדעם איינעם. ער קען sometimes רעדן מיט דיך 2-3 שעה אן דעם וואס זאלסט אים אפילו באצאלן, because he's just here to help עמך אידן. And I know him personally, אז א גוטער מענטש, ער קען דיך העלפן. ער וועט רעדן פאר דיך, he'll take his time to understand you, און ער וועט פאר דיך פארהאנדלען סיי ביי די באנק, צו ביי די credit card company, צו מיט lawyers, צו זיכער מאכן אז זאלסט נישט דארפן באצאלן די אלע percentages וואס רייסן ארויס די געלטער, אדער. בכלל, ס'איז א וויכטיגע נקודה ארויסצוברענגען, ווייל ווען מענטשן זענען אין debt ווערן זיי זייער פארלוירן, און most of the time, whatever the company tells them, okay, let's set up a deal, but they're milking you dry, האסט א ביזנעס און דיין דאס. They don't know what to do, און זיי טראכטן, קודם ווייל איך האב שוין געדילט מיט גוי'אישע credit cards, קודם טשארדזשן זיי דיר און נאכדעם קומען זיי קענט העלפ יו. So יא, די end of the day, דו דארפסט איינער ווען דו ביסט אין יענע position. יא, האנדלסט דא מיט א איד, איינער וואס רעדט אידיש, קודם געב אים א call by the way, זע, זאג אים דיין situation, דיין מצב, ס'קאסט נישט קיין געלט, און זע צו ס'בכלל נוגע פאר דיך, און sometimes they can get rid of the whole debt, ס'ווענדט זיך ווי מ'האלט און אלעס, but אז דו מעסט אויף דיין credit card זאל עס כאטשיג זיין מיט guidance, don't just, א מענטש האט 80,000 דאלער אין חובות, מאך זיכער דו ווייסט וואס דו טוסט. So, anyway, איך וועל אויך לייגן זיין information אין די description, connect מיט אים אויף WhatsApp, אפילו דו האסט נישט יעצט קיין פראבלעם דערמיט, ס'גוט אים צו האבן א contact, יואלי פרידמאן פון Zero APR, zeroaprfunds.com. So, thank you for the sponsors, און thank you יאסי for your patience. So anyway, איך האב נישט קיין פראבלעם. איך בין זייער excited צו זיין דא. Same here, same here. דו האסט אינטערעסאנטע זאכן צו פארציילן, און דו האסט. איך בין די most interesting man of the world, אזוי ווי די Dos Equis commercial. ניין, באמת פיל אזוי. איך פיל אויך אזוי. און דו ביסט א אינטערעסאנטע גוטע מענטש, האסט א גוטע שפראך, א גוטע לשון. פארצייל אונז, what's on your mind today? So today what's on my mind איז אזוי, so אפאר וואכן איך האב געהאט אן idea, און מענטשן וואס קענען מיך, מענטשן וואס זענען intimate מיט מיך ווייסן אז קודם כל איך האב זייער אפענע opinions, meaning איך אלס אן individual בין זייער transparent, וועגן דעם מענטשן האבן נישט קיין פראבלעם, דאס דארפסט פארשטיין זייער אסאך מאל, איך רעד דערוועגן אויף מיין פאדקעסט אויך, מענטשן exude ן א certain energy. דאס מיינט אזוי, ווען דו טרעפסט איינעם פאר די ערשטע מאל, קענסטו פילן וואס פאר א type, איך רעד נישט פון עפעס א celestial חלק voodoo type זאך, דו קענסט sense ן, ניין טאקע, אלס א. איך ווייס נישט דו האסט די ווערטער, I love it. ניין, ווען דו קענסט sense ן אויב איינער איז פארמאכט, אדער איינער איז אפן, און רעדן הויעך און האבן א loose פיסק, מיינט בכלל נישט ביסט אפן, ס'מיינט דו האסט נישט קיין שכל. So זייער אסאך מענטשן ווילן האלא, ביסט סתם אן אקס. But אסאך מאל ווען דו האסט א שמועס מיט מענטשן, right away פילסטו, okay דער מענטש איז judge ט נישט, ער איז unbiased, און automatically הייבסטו דיך אן עפענען פאר אים. So איך האב אלץ געהאט דאס מיט אנדערע מענטשן, אפילו ווען איך בין געווען יונגער, people felt איך האב נישט, אוודאי איך בין א סאטמארער פון וויליאמסבורג און איך האב אויך, מ'איז אויפגעוואקסן א certain וועג און whatever און מענטשן האבן certain perceptions וועגן סאטמארע אינגעלייט, but the end of the day most סאטמארע מענטשן וועם איך קען זענען די most loving open people that exist on the planet, so היות איך האב די מין אפענע energy, מענטשן פלעגן share ן מיט מיר אן איך זאל אפילו, ווייסט איך מיין? So אויכעט, additionally צו דעם, איך בין זייער זייער honest ווען איך האב מיין opinion. איך בין careful ווי איך רעד ווייל דו קענסט trigger ן זייער אסאך מענטשן ווען דו זאגסט זאכן, מענטשן לעבן אין זייער זייער protected boxes. איך זאג אז אידישקייט איז אלץ אזוי ווי Magna-Tiles, יא? So יעדער איינער, ביי Magna-Tiles האסטו די blocks אונטן, און דו האסט די blocks אויבן. אונטן טארסטו נישט touch ן, ווייל דו נעמסט איינס ארויס פאלט אלעס, אינמיטן איז questionable, אויבן קענסטו נעמען, so ביי יעדעם איינעם וואס ליגט אויבן איז אויבן, וואס ליגט אונטן איז אונטן. So דו דארפסט האבן שכל, דו דארפסט, דו קענסט נישט אריינקומען אין א certain environment וואס איז קעגן עפעס א certain זאך און אנהייבן, ווייסט דא מענטשן וואס טוען דאס דווקא, ס'דא מענטשן וואס האבן pleasure צו גיין צו סאטמארע אידן און זיי אויפקלערן אז על פי הלכה, וואס ווילסטו? זיי מיך מסביר וואס דו, וואס איז דיין מטרה דא, ווייסט איך מיין, און דאס גייט מיר געפערליך אויף די נערוון, so דו דארפסט וויסן וואס דו דארפסט נוצן דיין קאפ, but in general, מיין opinion איז unfiltered, און unfiltered מיינט נישט חס ושלום שמוציג anything, it means איך גיי דיר געבן מיין honest opinion, אויב איך agree אדער disagree מיט עפעס, ס'גייט נישט זיין אויף דעם קיין sugar coating, דו פארשטייסט וואס איך זאג? So האב איך געעפנט מיין בין פאראן mostly פאר מיין אייגענע therapy, איך זאל קענען vent ן, און אויכעט, דו ביסט אין די industry, דו ווייסט אויכעט, למעשה די content וואס exist היינט אין אידיש איז אויף זייער א low level, מורא'דיג א low level, קענסט איינשלאפן, ס'איז boring, ס'איז נישטא גארנישט וואס stimulate די מח. דו פארשטייסט? ביי די ליטווישע it's different, פארוואס? ביי די ליטווישע האבן זיי נישט קיין גרויסע פראבלעם, זיי קענען ארויפברענגען פרויען אויף זייער פאדקעסט, זיי קענען רעדן מיט certain גוים, ארויפגיין צו Dave Ramsey, אונז קען מען דאס נישט טון, אונז זעמער limited, און אויך אונזער ענגליש איז נישט אויף די העכערע level, און אונז זעמער naturally אידיש רעדערס, און ס'האט חן. But למעשה היות די עולם איז מורא'דיג reserved און די עולם האט ציטערט פון יעדע קליינע פליג איז עס זייער boring זייער נישט אינטערסאנטע content. איך בין ארויפגעקומען מיט בין פאראן פום ווי א rocket. פארוואס? ווייל קודם האב איך discussed topics וואס קיינער וויל נישט touch ן. למשל די topic וואס איך גיי היינט. Discuss ן, whatever, כ'האב עס גע post היינט, עס קומט דאנערשטאג די צווייטע האלב איז שידוכים. Just to go into the dynamic ווי צוויי מענטשן טוען א שידוך, די בחור און מיידל זענען בכלל נישט אין די equation. די צוויי מחותנים האבן חתונה איינער מיט די אנדערע. דו פארשטייסט וואס איך זאג? ס'איז אזוי אמת, יא. און ס'איז אמת but קיינער וויל עס נישט touch ן. ווייל די עולם מאכט א veil, די עולם protect זיך. So anyway, דאס איז ביים פאראן. That's the goal און ס'איז ברוך השם זייער popular ווייל די עולם, איך האב ליב צו רעדן וואס די עולם טראכט. און אויך מענטשן ווען זיי טראכטן עפעס, they can't always articulate it. זיי האבן א feeling, איך, okay, so דאס איז number one. Number two, בחרת בחיים, I was working before that, בחרת בחיים איז אין די process, ס'איז basically א health podcast. איך try צו ברענגען awareness, מיין טאטע איז א חברה קדישא שוין אסאך צייט, די average age וואס מענטשן שטארבן היינט, היימישע חסידישע אידן איז between 68 און 72. It's a fact, absolute fact. און זיי שטארבן. איז דאס lower ווי די average גוי? די average גוי אין אמעריקע היינט האט, ס'ווענדט זיך, so אמעריקאנער גוי איז אויך pretty low, but די אידן איז נאך lower ווי דעם גוי, פשוט ווייל אונזער גאנצע lifestyle revolves around food, שבת, יום טוב, בר מצוות, whatever, יעדע נאכט איז דא א וואך נאכט, און ס'איז נישט סתם אז זיי שטארבן, מען שטארבט קראנק, אין די nineties, מענטשן לעבן היינט 5 יאר מער ווי זיי האבן געלעבט אין די nineties, יא, but די quality of life היינט, meaning די years that they are sick, איז מיט 3 יאר מער, so really, you took one step forward but three steps backward. און so איך רעד מיט nutritionists, איך רעד מיט דאקטוירים, איין פאדקעסט האב איך געהאט מיט א psychologist וועגן childhood anxiety און ADHD, עפעס וואס איז זייער common היינט, so איך, ס'קען, נאכאמאל, ס'גייט cater ן צו זייער א niche crowd, נישט יעדער איז into health, but ס'גייט זיין גענוג interesting, מ'גייט רעדן מיט הצלה, מ'גייט רעדן מיט דעם, just to give, so דאס איז בחרת בחיים. נאכדעם האב איך עפעס וואס הייסט יאסי Steak, Steak איז Steak, דאס איז נאך אין די, ווי מ'זאגט, מ'האט שוין recorded, מ'האט שוין געטון, but ס'גייט זיין מיך מיט יואלי הערשקאוויטש פון דיפס, meaning ס'איז מיין podcast, but יואלי הערשקאוויטש גייט זיין א steady guest, וואס מ'גייט סתם discuss ן food. ס'גייט זיין קערצערע podcast, 25 minutes, מ'גייט רעדן וועגן טשולנט, מ'גייט discuss ן אלע מיני טשולנט, זיינע recipe, ער האט משוגענע knowledge יואלי, so איך גיי אים basically interview ען, און דאן גייט מען move ן צו די נעקסטע, צו ס'איז sourdough, צו ס'איז whatever, פאר יום טוב, recipes, roast, די זאכן. נאכדעם האב איך מיין היינט approved געווארן ברוך השם מיין קול מבשר, איך האב מיין show אויף קול מבשר, but דאס גייט זיין זייער קול מבשריש, ס'גייט זיין זייער to the point, און ס'גייט הייסן א שמועס מיטן מח, which is basically איך גיי צונעמען concepts, די ערשטע קאנצעפט גייט זיין economics, און ס'גייט נישט זיין קיין boring, זאלסט invest ן מיט דעם, איך גיי עס נעמען פון די ground up, מסביר זיין די חילוק פון capitalism, socialism, feudal economies, עס basically נעמען אויף א כיתה א' level, און פון דארט גייט מען רוקן צו history, אנהייבן פון יאר הונדערט, ווייסט מען basically give דעם עולם, און ס'איז נישט פשט איך קום דא ווי דיין רבי, דיין מגיד שיעור, דו ביסט א loser און איך בין, מען גייט צוזאמען אויסשמועסן, איך דארף טון זייער אסאך research פאר דעם, so איך גיי מיך אויסלערנען צוזאמען, so that's number four, that's in the works, number five איז כ'האב יעצט געעפנט מיט Mister לעזערל, וועם דו קענסט זייער גוט, האבן מיר געעפנט א נייע קאמפאני שטימע. שטימע איז זייער simple, די קאנצעפט פון שטימע איז איך האב זייער א שטייפע voice, און אין די market exist נישט היינט קיין סאך מענטשן, קענסט ציילן אויף דריי fingers וויפיל מענטשן supply ען זייער voice פאר marketing needs. קודם די וויאזוי הייסט עס? א voice artist? ס'האט א נאמען. ס'הייסט א voice over. Voice over. א voice over. So דו דארפסט האבן צוויי זאכן ביי א voice over. דארפסט קודם האבן דעם voice. קענסט נישט שיין, ווייסט אסאך מאל דו קומסט אריין אין א שול, און עפעס איינער שטעלט זיך צו צום עמוד, און קומט אריין מיטן ריזיגן בארד און הייבט אן לחינה, ניין, איך check ארויס. But, so דו דארפסט האבן דעם שטייפן רבי voice, דער voice וואס קען דיר לייגן שלאפן און קען דיר אויפוועקן, פארשטייסט? נאכדעם דארפסטו האבן א חיתוך הדיבור. און דו מוזט האבן שכל, אלע מיינע scripts מאך איך אליין, depending on די זאך, so אונז supply, איך supply דיר די voice, לעזער נעמט care פון די ווידיאו, נישט אלץ איז עס ווידיאו, א מענטש זאגט איך האב א steady ווידיאו, ס'איז WhatsApp status videos mainly, איך האב א ווידיאו, איך דארף איינער זאל מיר עס מסביר זיין, איך האב א concept, so אונז נעמען דיר any level אין די ערד, דו ווייסט גארנישט, we'll guide you, דו האסט שוין אלעס דארפסט נאר דעם voice, so ברוך השם I'm into a lot of stuff, און as we go on, ברוך השם, I'm gonna do more and more and more and more, but again, דו ביסט א veteran אין די גאנצע industry, so כ'האב גערעדט מיט דיר פריער פארדעם, האסט מיר געגעבן אביסל pointers, it's very refreshing, but I'm new in it, but again, this is what יאסי בראך איז into these days, ס'קען אביסל א לענגערע שמועס, but that's in a nutshell, but די ניסל איז זייער גרויס, so די shell איז נאך גרעסער, פארשטייסט? יא, thank you. I appreciate the compliment, it means a lot to me. און איך בין זייער שטארק pro ווען מענטשן גייען אריין אין די industry, און איך האב זיי זייער ליב צו העלפן. צופעליג האט זיך ארויסגעשטעלט that אויפן מינוט בין איך עפעס for some reason די איינציגסטע video podcast. Meaning ס'איז ממש נישט דא. דאס וואס איך טו one on one interviews ס'איז נישט דא, און דו דארפסט זיין זייער careful אויכעט. פארוואס דארפסטו זיין careful? ווייל למעשה דו האסט דעם יונגן crowd. דו האסט געכאפט דעם יונגן, דעם בחור, דעם פריש יונגערמאן, so with great power comes great responsibility, so היות די עולם הערט דיך אויס, און דו doing a good job at it, but it's just something you should keep in mind אז ווען די עולם, ווען דו ביסט א certain משפיע, און מענטש ווען משפיע מיינט א מגיד שיעור, ניין! Anybody וואס געבט ארויס וואס די עולם הערט צו, צו ס'איז א מגיד שיעור, צו ס'איז א politician, צו you have a lot of power, so דו דארפסט זיין careful צו ברענגען די ריכטיגע message, ווייל דו האסט א responsibility, קוק אן, דו האסט נישט געוואוסט דו גייסט האבן די amount פון viewers, דו האסט א sick amount of viewers, so דו ווייסט, okay listen, היות די, איך האב עס אויך, היות די עולם הערט דיך אויס, try, איך האב אנגעהויבן מיין פארום האב איך גערעדט געהארגעטע שטותים. איך רעד, כ'האב אנגעהויבן, כ'האב גערעדט וועגן Israelis וואס לייגן perfume און זיי מיינען ס'איז Febreze, איך מיין, מ'האט גערעדט וועגן געהארגעטע שטותים, but למעשה as at my viewership, איך האב בערך, כ'האב עס אנגעהויבן 3 וואכן צוריק, און איך האלט ביי episode 26, but דארף שטיין איך right now release איך 3 א וואך, איך האלט שוין ביי 5000 viewers, אין א 3 weeks test, so wow, ווייסט דו קוקסט עס אן, האב איך געדארפט אנהייבן ווערן צו מער sober topics, אוודאי אין א loose way, touch ן topics, זיין interesting, but קענסט נישט יעצט רעדן, ס'איז דא פאר, ווייסט מענטשן קומען אריין צו מיר אין private, דו ווייסט דארפסט ארויסברענגען, דו דארפסט ארויסברענגען די פאקט אז מענטשן cross ן, דארפסט מאכן א פאדקעסט אויף מענטשן וואס cross ן אריבער אן מאכן blinkers. זאג איך אים שעפעלע, ס'איז נישט קיין פאדקעסט, ס'איז אן example, איך גיי נישט יעצט spend ן 20 מינוט אויף דעם, but it's always good to get pointers פון מער מענטשן, ברענג מיך אריין גוטע pointers, but דו האסט א responsibility אלס א content creator, you know what, the young crowd is listening to me, I gotta, I have a responsibility to make sure, פארשטייסט, to get certain messages across. יא, and I've had experiences throughout the years of זעהן אביסל וואס די עולם האט ליב מער וואס ווייניגער. איך האב אנגעהויבן מיין פאדקעסט, ס'איז געווען אין ענגליש by the way. איך האב געוואלט reach ן א wider audience, איך האב גלייך געזען מען דארף אידיש. איך האב אנגעהויבן די פאדקעסט האב איך ארויפגעברענגט, ווען איך פלעג ארויפברענגען פרויען האב איך געזען מענטשן זענען נישט אזוי אינטערעסירט, ס'איז זייער שיין, אמאל דא איינער וואס האט באמת עפעס וואס צו share ן, but generally speaking אונז זעמער א society ווי די מענער זענען אין די leadership roles און די פרויען האבן ליב צו אויסהערן וואס די מענער האבן צו זאגן, I believe. האב איך גע stop ט מיט דעם. נאכדעם האב איך ארויף, אמאל האב איך געהאט, כ'האב געלאזט נוצן language, און נאכדעם האב איך געכאפט, כ'האב 13 14 יעריגע קינדער וואס הערן עס אויס, אדער teens, וואס דארפן זיי הערן דעם מין language? Okay, קען זיין מיין personal opinion איז אז איך וויל sometimes נוצן language, און איך מיין יעדער נוצט געוויסע ווערטער אין געוויסע צייטן, אבער ס'דארף נישט זיין אויף א public פלאץ. So I also shifted and changed, and you should know that מענטשן זענען זייער אפן צו דעם, like ס'דא געוויסע platforms, איך בין אויף אלע platforms אויכעט, מיט דעם וואס איך האב געמאכט די פאר mistakes, and I'm grateful to those people for putting me on, not judging, אה okay ער איז א דאס, you know like. So מ'דארף ארויס האבן א market, כ'על דיר מסביר זיין, האסט גע touch ט פריער אויף א point וועגן האסט געוואלט גיין ענגליש, מ'איז געגאנגען אידיש, איך האב געהאט א גרויסע גרויסע קאמפאני וואס האט א מורא'דיגע גרויסע online presence, זיי מאכן אסאך פאדקעסט, זיי מאכן דאס, so זיי האבן מיך זייער שטארק געוואלט האבן, but זיי האבן insisted היות זייער wider audience איז ענגליש, איך זאל מאכן א ענגליש פאדקעסט. I was not into it, but כ'האב decided איך קום אראפ מ'גייט מאכן א test run. למעשה איך האב גראד געזעהן it's not natural for me. איך קען מיך נישט, איי קענט, סאו איי סטירד אוועי. So building on that point, האסט גערעדט וועגן פרויען, האסט גערעדט וועגן language, מ'דארף פארשטיין איין זאך, at the end of the day, פרומע אידישקייט, יא, ווי loose ס'קען זיין, נישט קיין חילוק ווי ס'גייט זיין, די עולם האט certain standards, דו קענסט האבן א discussion צו ס'איז fake צו ס'איז real, you know, there's the private life, there's the public life, but איין זאך איז זיכער, נישט קיין חילוק ווי fake איינער איז, public life איז public life, דו פארשטייסט, מ'זאגט אלץ די joke. Maybe ס' shift but ס'גייט, ס'איז אין levels. יא, but ס'דארף shift ן אין א גוטע וועג. וואס זאגט מען? מ'זאגט? כ'האב דיך אריינגעהאקט, אה okay. איך געדענק נישט וואס איך האב געוואלט זאגן. יא, ניין, וואס איך זאג די זעלבע זאך איז מענטשן גייען אויף vacation, יא. So ווען אונז זעמיר געווען קליין פלעגט מען פארן צו די Six Flags זעקס states אוועק, but האט מען נישט געכאפט אז יעדע איד האט געמאכט די זעלבע חשבון. יא, און יעדער קומט אן און מען זאגט די אידעלעך זענען דא. Right, so איך בין געווען אמאל מיט מיין ווייב, איך בין געווען אין פלארידע, און איך האב decided, איך גיי אין פלארידע obviously, איך בין נישט געגאנגען שבת, איך האב פיינט מיאמי שבת, אזא headache, מיטן די וואך, קענסט גיין מיט cars, קענסט גיין מיט דאס, So איך האב decided, איך וויל נישט זיין, איך וויל אוועקגיין אביסל, איך גיי נעמען א hotel, איך געדענק נישט די numbers, but you talking hasty ווי די שווארצע פעפער וואקסט, איך האב גענומען די העכסטע floor. זייער טייער, און guess וואס, איך קום אן דארטן, רוחי! Okay, that's it, קענסט גארנישט טון. ניין, but מ'דארף דאס פארשטיין, so מיין point וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען מיט דעם איז, מענטשן try ען צו האלטן זייער private life private, און אזוי איז society, נישט קיין חילוק ווי. But דא וויל איך אריינ fit ן, און איך וויל אזוי, און איך וויל מיך נישט צופיל טוישן, און זאג מיך נישט אנדערש, קלער מיך נישט אויף. נישט נאר זאג מיך נישט אנדערש, קלער מיך נישט אויף, איך גיי נישט identify ען מיט דיר, אויב, למשל, אויב אלי וועבער'ס פאדקעסט איז צו loose פאר מיינע standards, גיי איך נישט זאגן פאר קיינעם אז איך watch אלי וועבער, איך הייס watch ען שטילערהייט ווען קיינער קען נישט און דו ווילסט דאס נישט, ווייל דו ווילסט sponsors. די און sponsors למעשה, legitimate sponsors try ען זיך אויך צו protect ן זייער image, דו פארשטייסט? So אפילו אויף בין פאראן, מיין לעצטע פאר פאדקעסט, איך רעד נישט קיין שמוץ, איך רעד נישט קיין לשון הרע, איך רייס נישט אראפ קיינעם און איך רעד נישט קיין אפיקורסות, סך הכל touch איך quote unquote controversial topics, but כ'האב אנגעהויבן tweak ן certain expressions און certain זאכן, נישט אז כ'האב גערעדט שלעכטע expressions, but certain trigger words. דו פארשטייסט? So ווען איך רעד למשל פון א חסידות אדער פון א דזשענ, instead פון זאגן סאטמאר אדער וויזשניץ, האב איך ארויסגענומען די ווארט סאטמאר און וויזשניץ און כ'האב געזאגט ס'דא חסידות'ן. ווייל איך try נישט צו trigger ן. איך בין גענוג אפן און loose ס'זאל זיין גענוג אינטערעסאנט אן די קליינע trigger words. דו פארשטייסט וואס איך זאג? יא. דאס האב איך מיך געכאפט. איך מוז נישט מאכן א controversial podcast that people should love and enjoy the content. 100%. אז דו ברענגסט interesting content דארפסטו נישט זיין controversial. די איינציגסטע, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער מיט די גרויסע פיסק. איינער וואס זיין זאך וואס ער ברענגט צום טיש איז אז ער רעדט שמוציג אדער ער רעדט הויעך, very very sad. Super sad. So anyway, so that's where I'm up to. וואס נאך? וואס טוט זיך? איך פיל ווי דו האסט אזא מין מעלה פון you know how to step on that line very very well. און איך פיל ווי דו walk סט אויף א tight, אויף א rope, וויאזוי רופט מען עס, rope walking, whatever, something like that, between, ניין, between באמת זיין אינטערעסאנט און entertaining, ווייל טאקע דו touch סט די controversial topics, אבער אין די זעלבע צייט, you're not using language, דו בארעדסט נישט קיינעם, I think it's a gift. 100%, 100%, כ'על דיר זאגן, it's refreshing ווייל דער עולם, די general ציבור, איז מורא'דיג stressed, so כ'האב איין פאדקעסט וואס איך רוף אידישע stress. So, איך געדענק נישט פונקטליך וואס איך האב גערעדט דארט, ווייל מיין מח, איך צאל נאר one terabyte א יאר פאר גוגל, ס'האלט זיך אין איין reset, ניין טאג, מענטשן קומען, די פאריגע פאדקעסט זאג איך וועלכע, so, איך האב ביי די idea, די loose idea געווען פון אידישע stress איז, און איך האב דאס אמאל געזאגט, איך האלט דרשות דא דארט, ביי מיין שווער האט א בית מדרש אין קליוולאנד אהייאו, so, איך האלט דארטן דרשות, און איך האב ארויסגעברענגט א point, זיי האבן עס נישט ליב געהאט אזוי סאך ווייל ס'איז דא אסאך בעל תשובות דארט, but מיין point וואס איך האב ארויסגעברענגט איז אז אידישקייט איז מורא'דיג stressful, ס'איז משוגע stressful, דו דארפסט לויפן דריי מאל א טאג דאווענען, יעדע זאך דארף א ברכה, דו דארפסט וויסן, יעדע קליינע אינטשיקע. קובע עתים, ימים טובים. נישט נאר דאס, on a day to day, on a day, right, right, און on a day to day basis האסטו מורא'דיגע stress, קומסט אהיים, מערטשעם ווען דאס חתונה מוזטו געוואר ווערן, קומסט אהיים, דארפסט א נייע backup generator, דיינע קינדער געבן נישט קיין פליעדיגן גארנישט אז דו האסט יעצט געארבעט 10 שעה, טאטי! און דארפסט זיך געבן א cold shower, מ'געבט א walk אהיים, און נאכדעם האסטו שוין, איך דארף לויפן מעריב, איך דארף לויפן, so if you're not being, so מיין point וואס איך האב ארויסגעברענגט דארטן איז if you're faking it, וואס טוסטו עס? It's so stressful, at least mean it, ווייסט איך מיין? At least האב feeling צו וואס דו טוסט, פארשטיי די מצוה וואס דו טוסט, 'cause you're doing it anyway and you're stressing yourself out. But די point וואס איך האב ארויסגעברענגט אויף די פאדקעסט איז, היות די עולם איז מורא'דיג stressed א גאנצע טאג, יא, זיי זוכן זיך אויסצו plug ן, יעדער מוז האבן א מח א צייט ווי okay, מען לויפט אין toilet 15 מינוט מען הערט ביים פאראן, you know what I mean? Okay, so ס'דא צוויי levels אין דעם, קודם ווען איך רעד שטותים, פום, דיין מח דארף נישט יעצט טראכטן, it goes in reset mode, but ווען איך רעד עפעס א topic ווי איך ברענג ארויס דיין inner stress וואס דו ציסט ווייל די מוסד האט נישט אנגענומען דיין יונגל, ציסט ווייל דו גייסט אריבער אזוי ווי איך האב גערעדט היינט און איך גיי רעדן דאנערשטאג וועגן שידוכים און דו פילסט, especially א בחור וואס פילט מען מאכט decisions פאר אים און ער איז נישט דארט, מען require ט אים צו לערנען אין כולל ווען ער איז נישט דארט, דו פארשטייסט? ער פילט ווי זיין טאטע מאכן decisions פאר אים when he is not there, און אוואדע, מען דארף פארשטיין מורא'דיג, די פאקט איז אידישקייט איז אויפגעשטעלט, דיין טאטע מאמע mean your best, at the end of the day, איך האב עס אראפגעריסן, איך האב עס נישט אראפגעריסן, איך האב עס explained אין א certain וועג ווי טאטעס און מאמעס זענען זיך משדך איינער מיט די אנדערע זאלן קענען זאגן אז זיי האבן שוין געטון שידוכים, אזוי ווי א בחור האט חתונה זאל קענען האבן א cellphone און א קאר, ווייסט איך מיין? But at the end of the day, they mean the best, יעדער איינער וויל די best פאר זייערע קינדער, but אסאך מאל especially היינטיגע בחורים, איך בין געווען זייער excited ווען לעיזער האט מיר געזאגט אז ער איז געווארן א חתן ווייל ער ארבעט. און ער האט געטראפן, נישט געטראפן קיין 27 יעריגע מיידל, ער האט געטראפן א נארמאלע 19 יעריגע מיידל, it's beautiful. You know what I mean? 15 באב איז אזוי געווען, ביסט אראפגעקומען אין די פעלדער, ס'נישט די טאטע מאמע זענען בכלל נישט געווען involved. יעדע מיידל האט געהאט א פסוק, יעדער האט געוואוסט, are you looking for learning boy, איך ארבעט, איך אן ארבעטער, so די. But we took a turn from that society, by the way. ווייל פארוואס? So זאכן, איך וויל יעצט זאגן, זאכן האבן זיך געטוישט צו מער כאילו פרום, אדער we can call it, כ'ווייס נישט, מער reserved, to things that are more open today. היינט איז דא געוויסע זאכן וואס זענען מער accepted ווי אמאל, און געוויסע זאכן וואס זענען א גרעסערע no-no. So societies, האסט ארויסגעברענגט זייער אינטערעסאנטע point. So דו דארפסט פארשטיין פון ווי קומט די אלע פרומקייטן און די אלע זאכן וואס אונז האבן, און היינט למעשה, אונז האבן מורא'דיג אסאך מנהגים, מורא'דיג אסאך פרומקייטן, יעדער איינער, אידישקייט איז געווארן א multi-faceted religion ווי יעדער איינער, ס'איז די זעלבע תורה, but יעדער איינער האט זיך זיינע micro מנהגים, יעדער איינער, אפילו אין חסידות האסטו יעדע חסידות, און אפילו אין איין חסידות האסטו די קליינע, די קליינע, די קליינע. ס'איז געקומען basically ווייל historically האט מען אונז מורא'דיג גערודפ'ט, און מ'האט אונז אנגעהויבן אריינלייגן אין ghettos, און נאך א געטא, און נאך א געטא, so אידישקייט פאר די ghettos איז געווען א מורא'דיגע open society, איך ווייס נישט צו דו ווייסט אבער פאר Christianity האט איבערגענומען רוים, יא, פאר אותו האיש, ס'איז א גאנצע history, זייער אינטערעסאנט. די Roman religion איז אלץ געווען polytheism, poly מיינט צוויי, זיי האבן אלץ געגלייבט אין אסאך אפגעטער, אזוי ווי די Greeks, זיי האבן געגלייבט אין Mars און אין Venus מיט די אלע זאכן. למעשה, דער קעניג, emperor, כ'מיין Julius, איך געדענק שוין נישט אויסענווענדיג, but ער האט decided ער גייט consolidate, so דעמאלטס האט מען געפערליך גערודפ'ט די Christians, געפערליך, די Jewish Christians האבן זיי געהייסן, מען האט זיי געפערליך גערודפ'ט, און מען איז זיי נאכגעלאפן, מען האט זיי געהארגעט, מען האט זיי געהאנגען, ווייל די Roman Empire איז געווען מורא'דיג מורא'דיג cognizant, זיי זענען געווען מורא'דיג careful, especially נאכן חורבן הבית, אז any type of אויפשטאנד גייען זיי הארגענען אויפן פלאץ. So וועגן דעם די אידן זענען געגאנגען צו די Roman Empire זאגן אז אותו האיש דרייט דא איבער, ער איז משיח, so קודם האט מען אים גראד געהארגעט. יא, דאס איז די history, און וועגן דאס איז געווען אסאך פון די טענות וואס די Christians האבן געהאט אויף די אידן. עטס האטס געהארגעט, עטס האטס געהארגעט, יא, די אידישע בלוט און די טמא'נע בלוט, די גאנצע נארישקייטן איז ארויסגעקומען דעמאלטס. Anyway, למעשה, so דער main תלמיד פון אותו האיש, וואס ער רופט זיך Saint Peter האבן זיי אים גערופן, ער האט געהייסן שאול הטרסי. So officially פון ווי קומט די Christian religion? ס'קומט פון דעם וואס שאול הטרסי האט געארבעט פאר די Roman Empire, איז געגאנגען הרג'נען Christians, און supposedly איז אותו האיש זיך דעמאלטס לעבעדיג געווארן און געקומען, און דעמאלטס האט ער גע switch ט זיין גאנצע point. But די נקודה וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען איז אז פאר so די Roman Empire, די איין קעניג האט decided וויאזוי גייט ער consolidate ן power, ער גייט זאגן אז אותו האיש האט אים גע crown ט אלס קעניג, און דעמאלטס און די זיין successor האט עס גע try ט צוריקצודרייען but ס'איז שוין נישט געגאנגען, ס'איז אויכעט געווען די זעלבע זאך ווען די, איך ווייס נישט ווי סאך צייט מען האט דא but. אונז האמיר צייט by the way, איך record עס פאר א תענית, so. אה, so די English Empire. פון מיין זייט אז ס'גייט 2 שעה איז אויך גוט. So איך ווייס נישט דו קענסט די history אביסל פון די Anglican Church, יא? So Europe איז געווען Catholic, די Catholic religion which means Christianity געגאנגען דורך די פויבסט, אלץ געווען, די פויבסט איז געווען anointed ביים אייבערשטן, ביי אותו האיש, whatever, ער האט control ט, so וואס איז געשען, האסט געהאט King Henry the Fifth, א מורא'דיג אינטערסאנטער individual, דו קענסט לייענען אויף אים, ס'איז sick, ער האט געהאט אפשר זיבן אדער אכט ווייבער, און כמעט יעדע ווייב האט ער געהארגעט, so זיין ערשטע ווייב איז געווען א קעניג, דעמאלטס פלעגט מען דאך, וויאזוי האט מען געמאכט שלום? כ'האב דיך געגעבן מיין טאכטער, האסט חתונה געהאט די צוויי countries האט מען געמאכט שלום, so ער האט חתונה געהאט מיט א ספאנישע princess, כ'האב פארגעסן וויאזוי זי הייסט, בקיצור ער האט אבער נישט געוואלט דעם שידוך, מען האט אים אריין, געווען יונג און זיין טאטע האט געדארפט מאכן שלום, זיין טאטע איז געווען William of Orange, און זיין טאטע האט אויך א גאנצע fight, זיין טאטע האט אנגעהויבן די, כ'מיין זיין טאטע איז געווען א געהייסן William of Orange, אדער זיין קעגנער געהייסן, מ'גייט מיך דא אראפרייסן, איך געדענק נישט פונקטליך די details, bottom line, זיין טאטע האט אוועקגעכאפט די מלוכה פון whoever ס'איז געווען דעמאלטס קעניג אין Britain, און האט אנגעהויבן די Tudor Empire וואס איז עד היום הזה, יא, זענען אלע אייניקלעך פון Henry the Fifth און די חלק. בקיצור, ער האט decided ער איז נישט צופרידן מיט דעם marriage און ער וויל איר אפגט'ן. But פארשטייט זיך, אין די Catholic religion איז divorce דאס ערגסטע, מ'קען קיינמאל נישט divorce ן. עד היום הזה, ס'איז די ערגסטע צו divorce ן, ס'איז מורא'דיג קעגן די religion. So ער האט געסטראשעט די פויבסט, ס'האט זיך אנגעהויבן, און ער איז געווען מורא'דיג powerful, Britain איז דעמאלטס געווען פון די major super powers אין Europe, און ער האט געסטראשעט די פויבסט, און די פויבסט האט אויך געהאט, זיי האבן געהאט זייער אייגענע army, די פויבסט האט געהאט צעדרייטע influence, קענסט נישט imagine ען גאנץ Europe. We talking about ריזיגע countries, אלעס אונטער איין Catholic religion, די פויבסט האט געהאט, so ער האט געסטראשעט דעם פויבסט, אה, דו ווילסט נישט? No problem, איך עפן מיין אייגענע church. Bye, און דעמאלטס האט ער זיך אפגעבראכן, ער האט געעפנט די Anglican Church. אביסל פארדעם איז מארטין לוטער, דער גרויסער אנטיסעמיט וואס היטלער האט גע base ט אויף אים זיין מיין קאמף, געפערליכער ריזיגער אנטיסעמיט, ער איז געווען אין Germany, so ער האט זיך אפגעבראכן אויך פון די. מארטין לוטער קינג? ניין, מארטין לוטער קינג הייסט נאך מארטין לוטער. אין די 1600, אין די, נישט 1600s, whatever, פינף 600 יאר צוריק, צו מער אפילו, 700 יאר צוריק, איז געווען איינער וואס האט געהייסן מארטין לוטער, און ער האט זיך אפגעבראכן פון די church, based אויף certain theological זאכן וואס איז נישט אינטערעסאנט יעצט, און ער האט געעפנט די Protestant Church. יא, ער האט געעפנט א צווייטע סוגיא פון church, וואס דאס איז דאס. So ער האט קודם געעפנט די Anglican Church, און נאכדעם האט ער איבערגענומען די מער Protestant religion. Anyway, פארוואס זאג איך דיר די אלע זאכן? ווייל די Romans פאר זענען געווארן קריסטן, יא, די אידן האבן געמאכט דעמאלטס גרים אויף א crazy level. 10% פון די Roman Empire זענען געווען אידן. און איך כאפ נישט ווי סאך מענטשן דאס איז. די Roman Empire האט געהאט דעמאלטס די Germanic people וואס איז Germany, זיי האבן געהאט די British people, זיי האבן געהאט millions of מענטשן אונטער זייער empire, און 10% פון דעם זענען געווען אידן, פרומע אידן, די האבן דעמאלטס מגייר געווען רעכטס און לינקס. למעשה, as Europe, as די אידן נאכן חורבן הבית זענען אריבערגעגאנגען צו Europe, צו Spain און צו אנדערע פלעצער, און די Christians האבן געהאט געפערליכע animosity קעגן די אידן, obviously, מען האט אונז גערודפ'ט, מען האט אונז געהארגעט רעכטס און לינקס, און זענען די אידן אנגעהויבן ווערן מער און מער reserved, מען האט אנגעהויבן מער protect ן די values, מען האט אנגעהויבן מער אריינגיין, מען האט אנגעהויבן קוקן אינעווייניג, especially ווען די ghettos זענען ארויסגעקומען, די אידן זענען געווארן מורא'דיג פארמאכט. נאכדעם האט זיך אנגעהויבן א צווייטע movement וואס דאס איז געווען די baptism, וואס דאס איז געווען, אידן האבן געזען, okay, איך בין א פרומע איד, איך קען נישט גארנישט, איך קען נישט טון קיין ביזנעס, די אידן האבן געעפנט די banking business פון דעם, איך האב נישט געקענט טון קיין regular business, די איינציגסטע וואס איך קען טון איז איך קען בארגן געלט, איך האב אנגעהויבן בארגן געלט פאר די גרויסע, ווייל מען האט געמאכט Europe א מין עקלדיגע פלאץ Europe, איך מיין מענטשן וואס וואוינען נאך Europe, איך קען עס נישט פארשטיין, מען גייט קוקן, איך גיי גיין זעהן, ווייסט, איך האב עס גערעדט אויף איינע מיינע podcasts, די גאנצע beauty פון Europe היינט איז א אלטע building, that's it, די building, אה פארוואס איז עס טרויעריג געווען, אה ווייל עטס האטס געהאט ענקער 767'סטע מלחמה מיט ענקער neighbor, דאס איז די גאנצע history פון Europe, so היות ס'איז געווען טויזענטער מלחמות, יעדע יאר דו גייסט קוקן די Fifth Day War, די Six Seven War, גיי קוק אריין וואס האט זיך געטון, די אייבערשטער זאל אפהיטן, נאפאליענס צווייטע מאל, די coalition, די coalition, דאס האט קאסט מורא'דיג אסאך געלט, ווער האט געהאט די געלט? די אידן, so די ראטשיילדס מיט די אלע חברה, בקיצור, but so דאס האט זיך אנגעהויבן א נייע movement ווי די אידן האבן געזאגט okay איך קען נישט טון קיין legitimate business אויב איך בין free, גיי איך גיין און איך גיי ווערן קריסטן. איך גיי מיך baptize ן אינדרויסן, אסאך זענען שוין געבליבן עד היום הזה נעבעך, but at least דעמאלטס אין די outside אזוי ווי די אנוסים, מען גייט און מען fake ט עס, but למעשה די חלק. וואס אידן זענען געווארן וואס? אידן האבן זיך גע baptize ט, זענען געווארן קריסטן, ווייל דעמאלטס האט זיך געעפנט, זיי האבן געקענט גיין אין school, נאר קריסטן האבן געמעגט, ס'איז געווען written laws. און ביי די ספאנישע אינקוויזיציע איז דאס אויך געשען, a lot of אידן זענען געווארן. די ספאנישע אינקוויזיציע איז געווען א אנדערע dynamic אביסל, ווייל ווען King פערדינענד מיט זיין כלפ'טע איזאבעלע האבן decided, דארפסט פארשטיין אביסל די back story, ווען די אראבערס האבן ווען איסלאם איז ארויסגעקומען, די אראבער זענען גע conquer ט א גרויס חלק פון Europe, און זיי האבן גע conquer ט Spain, Spain איז געווען אראביש פאר א שיינע שטיק צייט, זיי האבן עס גערופן אל-אנדלוס, און ווען די אראבערס, אונז ווייסט מען היינט די אראבערס, איסלאם, מ'הרג'עט ארץ ישראל, but at that point איז געווען א beautiful beautiful fusion צווישן Arabs און Jews, די most successful, אויב דו קענסט זאגן, אין די Middle Ages, די most successful part פון Judaism אין די Middle East און אין Europe איז געווען ווען די אראבער זענען געווען אין טשארדזש. האסט געהאט שמואל הנשיא, האסט געהאט די רמב"ם, האסט געהאט, חברה האבן גע flourish ט ווי משוגע, די אראבער זענען געווען מורא'דיג talented דעמאלטס. 1000 יאר צוריק, ווייל אז דו קוקסט אריין די קוראן עסטו זען אז technically, איך דארף דיר געבן אביסל א קליינע note אויף דעם, דו קוקסט אריין עסטו זעהן, so אין די קוראן שטייט סך הכל אז די אידן און די קריסטן זענען dhimmis, זענען second class citizens, so אפילו דעמאלטס די אראבערס האבן געהאט special, די אידן האבן געדארפט גיין, די גאנצע yellow star וואס די נאציס האבן ארויפגעלייגט קומט פון די אראבערס, די אידן האבן געדארפט גיין מיט געלע זאקן, מען האט זיי געדארפט, מען האט זיי basically racially גע profile ט, מען האט זיי discriminated, but מען האט זיי געלאזט טון וואס זיי וועלן. וואס זיי ווילן. שפעטער, נאך וואס מוחאמאד איז געשטארבן, בערך פינף 600 יאר נאכדעם, און מוחאמאד האט קלאר געזאגט אז מען קען נישט הרג'נען קיין אידן. זיי זענען second class citizens, but זענען אונזערע ברידערס, מען קען זיי נישט הרג'נען. פינף 600 יאר נאכדעם איז ארויסגעקומען אזא תורה שבעל פה. יא, אז דאס וואס מוהאמאד האט געזאגט אז מען קען נישט הרג'נען איז ביז 300 יאר נאך וואס ער איז געשטארבן. און דעמאלטס האט מען אנגעהויבן מערדערן אידן רעכטס און לינקס. דעמאלטס ווי? איז. אין וועלכע פלאץ? אין אלעס, איבעראל. דער רמב ם אליין איז אנטלאפן, okay, דעמאלטס איז נאך געווען טיילן, but דער רמב ם ווען ער איז געווען א יונגל איז געווען אין איין פלאץ, but radical Islam האט איבערגענומען, מ'האט אנגעהויבן הרג'נען יעדעם איינעם, איז ער אנטלאפן מיט זיין משפחה צו א צווייטע פלאץ, but anyway, צוריק צום ענין, so נאך וואס Spain האט עס צוריק, כ'געדענק נישט די נאמען, די ספאנישע נאמען פאר דעם, but זיי האבן reconquered Spain, די Christians האבן עס reconquered, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן צרות ארורות פאר די אידן, און ער געגאנגען נעמען, פערדינענד איז געגאנגען נעמען רשות פון די פויבסט, חוץ וואס מ'האט געמאכט צרות, at the end of the day איז ער געגאנגען נעמען רשות פון די פויבסט אז ער מעג ארויסווארפן די אידן, און דעמאלטס האט ער געמאכט די make it or break it rule, אדער ביסטעך quote unquote להבדיל מגייר צו Christianity, אדער פארסטו אוועק פון דא. But אפילו, דעמאלטס איז געווען גירוש ספרד, but אפילו פאר דעם, זיי האבן געגעבן סאך מער loose rules פאר מענטשן וואס האבן זיך מגייר געווען, but ס'האט backfired ווייל זיי האבן נישגע trust די אידן וואס האבן זיך מגייר געווען. So אפילו די אידן וואס זענען געבליבן פרום, אפילו זיי האבן זייער strict, but זיי האבן זיי נישט פיינט געהאט. זיי האבן זיי גערופן דעמאלטס Marranos, Marranos מיינט pigs. דו פארשטייסט? So פון דארט איז געווארן די אנצאל. So איינמאל מ'איז געבליבן אין Europe, איינמאל מ'איז געבליבן אין די ghettos, די אידן זענען געווארן מורא'דיג reserved, און די אידן האבן אנגעהויבן וואוינען אין סאך קלענערע דערפלעך, און די רגע דו וואוינסט אין קלענערע דערפלעך, אידישקייט ווערט סאך מער מצומצם, ווייל דעמאלטס האט זיך חסידות אנגעהויבן. Instead פון זיין א general תורה, everybody תורה מונחת בקרן זווית, יעדער pick and האט מען choose. געציטערט, ניין, מ'האט נישט נאר ארויסגעקומען דעם. פון fear. יא, ס'איז נישט נאר fear, ס'איז טיפער ווי fear. מענטשן האבן נישט געהאט קיין direction. פארוואס א גרויס חלק פון די בעל שם טוב איז געווארן מורא'דיג successful, איז ווייל די בעל שם טוב איז געבוירן געווארן אפאר יאר נאך תח ותט. יא, תח ותט איז געווען די Khmelnytsky trials, און דארפסט אריינגיין אביסל אין די, איך ווייס אז דאס ווערט שוין א historical podcast. Which is fine, ס'קומט ארויס אויף תשעה באב, I think people love די שמועס. So, basically די Khmelnytsky trials, תח ותט, איז געווען א uprising פון די paupers, פון די ארעמע לייט, קעגן די establishment. So דעמאלטס, די וועג ווי ס'איז געארבעט, ס'איז געווען א feudal society. וואס מיינט א feudal society? די פרץ און די מאשקע. Basically ס'איז געווען X amount פון noblemans וואס האבן גע owned די גאנצע לאנד. Correct. וויפיל יאר צוריק איז דאס? 250, דאס איז געווען יא? מער, דאס איז געווען 400 יאר צוריק. נאך ס'איז אנגעגאנגען פון פינף, 600 יאר צוריק. די Magna Carta, איך ווייס נישט דו ווייסט די Magna Carta איז. די Magna Carta איז א זייער א famous זאך וואס די British nobles האבן גע signed מיט די קעניג. Basically ס'איז געווען א גרויסע מלחמה צווישן די קעניג, איך געדענק נישט די נאמען אויסווענדיג, ס'איז געווען א גרויסע מלחמה צווישן די קעניג און די פריצים. ס'איז געווען armies, בקיצור די פריצים האבן געוואנען. So זיי האבן געמאכט די קעניג sign ען א Magna Carta אז ער קען שוין יעצט נישט מאכן קיין rules אליין, ס'מוז זיין א פארלאמענט. דעמאלטס האבן די British געבויט זייער סיסטעם פון א פארלאמענט. עד היום, די קעניג איז די קעניג, ער דארף sign ען אלעס, but אונז זעמער די פארלאמענט, אונז דארף מען decide ן אלע די מין זאכן. So, אין Europe איז עס אויך אזוי געווארן overall, אז די noblemans האבן controlled די גאנצע לאנד, און יעדער איינער וואס האט געארבעט, דאס הייסט א feudal system, יעדער איינער וואס ארבעט אונטער מיר. So, any business וואס דו גייסט האבן, ווייסט מ'האט געליינט אין די צייטן צוריק, מ'האט געהאט גיטער, ווייסט מיינט א גוט, ער האט געהאט דארטן ריזיגע land, אלעס איז געווען אונטער די פרץ. למעשה ס'האט גע reached א point אין Ukraine, ווי, איך מיין ס'איז נאר געווען אין Ukraine, קען זיין נאך, אז די המון עם האט rebelled קעגן די פריצים, און ס'איז געווארן א ריזיגע ריזיגע מלחמה, so Khmelnytsky איז געווען די head פון די בוגדים, ער איז געווען די head פון די, און פארשטייט זיך די אידן פלעגן אלץ ליידן פון דעם, ווייל די אידן זענען געווען די middlemen. איך בין געווען די מאשקע, so איך האב collected rent פון דיר, יא? איך האב געארבעט אונטער די פרץ, דו ביסט דער ארבעטער, so ווער געכאפט מכות? די middleman. So די אידן האבן געהאט דעמאלטס א מורא'דיגע פראבלעם, ווייל די עולם איז געווען wildly illiterate. דאס מיינט די עולם האט נישט געקענט די אידן at that point, האסט געהאט איין רב, וואס דער רב האט געקענט לערנען, זיין א שוחט, זיין א שופר בלאזער. די המון עם זענען געווען אידן און קומען און געדאווענט, און מ'קענט אביסל דאווענען אביסל תהילים, but overall אלע אנדערע aspects פון אידישקייט איז געווען דורך זייער רב, זיי האבן נישט געהאט זייער אייגענע personal quote unquote value, ווייל ער האט נישט געקענט לערנען, נישט געקענט דאווענען, נישט געקענט גארנישט טון, which is fine, but די רגע מ'קומט און מ'הרג'עט דיך פארן זיין א איד, but דו אליין זאגסט פארוואס הרג'סטו מיך? איך פיל נישט קיין value אלס זיין א איד, לערנען קען איך נישט, סתם פארן זיין א generic deficiency ווי דו רופסט איד, וועגן דעם אויך דאס האט הערצל געטענה'ט וועגן דעם האט ער געעפנט ציונות. די bottom line איז דו הרג'סט מיך ווייל איך האב אין מיר אידישע בלוט. איך בין א קריסט, הערצל איז געווען געהעריג א baptized Christian, so פאר צוויי דורות, זיינע קינדער זענען געווען Christians. So איך זעה אז ס'איז דא א מין racial group וואס דו רופסט אידן, אזוי ווי שחורים און אזוי ווי Asians, דארף איך גיין protect ן מיין racial identity. און דאס איז געווען סאטמארער רב'ס גרויסע מלחמה קעגן ציונות. קענסט נישט עפענען א מדינה וואס איז based. דו רופסט עס אידן, but ס'האט מיט תורה גארנישט, whatever, ס'איז נישט פאר יעצט די גאנצע שמועס, די bottom line איז, so זיי האבן געפילט אידישקייט איז געווען אין א מורא'דיגע לאך, theologically. פון איין זייט הרג'סטו מיך איך בין א איד, פון די צווייטע זייט איך פיל אפילו נישט ווי קיין איד, איך האב נישט connections, וואס האט דער בעל שם טוב געטון? דער בעל שם טוב איז געקומען ניין, דו האסט value סתם פארן זיין א איד, דאס איז די בעסטע value, די העכסטע ביז יעצט, value. ביז דעמאלטס ביסטו געווען א victim, בעל שם טוב האט עס אביסל ארויסגענומען פון די victimhood, נישט נאר האט עס ארויסגענומען, עס געמאכט סאך העכער. וואס, דיין value איז נישט אז דו קענסט לערנען. לאז אפ, זיי האבן געמיינט דעמאלטס אז די value, ווייל ביי די אידן איז אויך געווען די מין סיסטעם, פונקט אזוי ווי ס'איז געווען א feudal system ביי די פריצים, אז צוויי דריי מענטשן האבן קאנטראלט אלעס, ביי די אידן איז אויך געווען אזוי אויפגעסעט, ס'הייסט א cathodocracy, האט עס אין נאמען ענגליש, טייטש א society run by learned men. So דער רב ער קאנטראלט אלעס, דו פארשטייסט? און ס'איז געווען א positive וועג, נישט קיין negative וועג, but אזוי איז עס געווען, רוב מענטשן האבן נישט געקענט לערנען, רוב מענטשן האבן נישט געקענט קיין הלכות, דער רב האט אלעס געפראסעסט, יא, וועגן דעם פלעגן רבנים קומען אין א שטאט, ער קאנטראלט די גאנצע שטאט, ער האט באקומען באצאלט פון די שטאט, ווייל זיי האבן נישט געוואוסט גארנישט. און נאכדעם הרג'סטו מיר, וואס איז מיין value? דער בעל שם טוב געקומען, ניין, דו האסט מורא'דיג, וואס קענסטו יא? קענסט שרייען? קום אין שול יום כיפור און מאך קולות וברקים, אזוי ווי דער יתום מעשה מיט די flute, ער איז געקומען אין יום כיפור געשפילט מיט דאס וואס ער קען, דער פאסטוך וואס קען ער? ער קען זינגען שיין, זינג, ווייסט דאך די מעשה פון זו א מעשה וואס מען פארציילט אז ס'איז געווען א פאסטוך וואס ער קענט איין ווארט, ער קען טמא, און ער האט געשריגן טמא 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 טמא, און ס'איז געווען א רב וואס האט אים אויסגעהערט, און דער רב זאגט אים, האלא האלא, וואס גייט פאר? זאגט ער, זיי איך לאמיך דיך אויסלערנען א ווארט, אויסלערנען א ווארט טהור. יענע נאכט האט ער באקומען א חלום אז מ'גייט אים הרג'נען. פארוואס? ווייל די טמא האט ער געזאגט pure, דו האסט אים יעצט געגעבן נאך א option. ס'איז געווען זיין איינציגסטע אידישע ווארט וואס ער האט געקענט. ניין, ס'איז געקומען מיט די עכטע ערנסטקייט. But יעצט אז ער האט נאך options it's not pure anymore. So דער בעל שם טוב, so וואס איז געשען? חסידות האט אנגעהויבן שיפטן, אידישקייט האט אנגעהויבן ווערן מורא'דיג fractured, ווייל נאכדעם, נישט אין א negative וועג, איך זאג סתם אזוי, די חוזה פון לובלין, יא, איז געווען דער רבי פון אלע רביס, but אז דו קוקסט אויף זיינע תלמידים, יעדער איז געגאנגען אין א אנדערע direction, אבער extreme. האסט געהאט בני יששכר זידיטשויב, זענען געגאנגען אויף א total Hellenistic קבלה type וועג, רמזים, האסט געהאט ר' ר' בונם, ר' צדוק, נישט ר' צדוק, ר' ר' בונם, די קאצקער און די איד הקדוש, זיי האבן אפגעלאזט אלע קבלה און זענען געגאנגען totally lucid frame of mind, האסט געהאט די ריזשינער מיט די אלע וואס מיט די שר שלום וואס זענען געווען into מופתים, so אידישקייט איז געווארן מורא'דיג צוטיילט און יעדער האט אנגעהויבן באקומען זייער אסאך values, ווייל יעדער איינער, ס'איז געווען א disagreement, ס'איז געווען א גרויסע fight צווישן ר' ר' בונם און דעם חוזה, פון די איד הקדוש, נאכדעם האט זיך ר' בונם צוטיילט פון די איד הקדוש, נאכדעם ר' קאצקער, זיך באקאנטע מעשה, ר' ר' בונם האט געזאגט פארן קאצקער, מענדל, דיין וועג געפעלט מיר נישט. דו, וואס זאל איך טון, מיר געפעלט עס יא. פארשטייסט? ס'האט אנגעהויבן ווערן מורא'דיג fractured. So אלע זאכן וואס אונז האמיר באקומען, און ס'איז דא א באקאנטע ווארט פון נאסוידער רב, יא, נאסוידער רב איז געווען א הייליג איד, ער פלעגט אלץ גיין מיט די הוט, אפילו ביז די מקווה. פלעגט ביזן מקווה, ביזן בור האט ער ארויסגעטון די הוט. האט אים איינער געפרעגט, פארוואס גייסטו מיט א הוט ביזן מקווה? האט ער געזאגט, ווען ס'איז קאלט אינדערויסן טוט מען אן נאך קליידער. So די reaction צו די reform movement, די reaction צו אלע וועלטליכע זאכן, די בני יששכר האט ארויסגעגעבן א ספר מעיין גנים, ער איז געווארן sick, physically sick, ס'האט אים געבאדערט די reform movement, דאקטוירים זענען געקומען אויסטשעקן, זיי האבן נישט געוואוסט וואס גייט פאר, ער איז געווען physically sick פון די פאקט אז אידן ווערן reform, וואס איז געווען די fight פאר דעם? נאך חומרות, that's how you protected yourself, וועגן דעם סאטמאר רב זכרונו לברכה און קלויזענבורגער רב און די אלע חסידישע אידן זענען געקומען נאך די מלחמה, די אידן זענען געווען משוגע Americanized, די אידן האבן געהאט pain פון די צווייטע וועלט מלחמה, עס איז געווען א גרויסע פראבלעם. So האט מען זיך זייער שטארק געלימערעט basically, מען האט געגאנגען all the way. ווייל דאס איז געווען זייער fight און ס'האט געמאכט אסאך sense אין יענע צייט, ווייל די וויאזוי. ס'מאכט יעצט sense, as you saying about it. But פון די אנדערע זייט, right now, אידישקייט, אונז זעמער קיינמאל נישט safe און מענטשן זאלן דאס אלץ געדענקן, מענטשן זענען busy מיט טראמפ, מיט דעם, דו ביסט busy מיט נארישקייטן, מיט taxes, געדענק אז דו ביסט אין גלות, מארגן קען קומען איינער און דיך הרג'נען, ביז א second. So, היינט אבער למעשה אידישקייט איז סאך מער רואיגער, האסט נישט די constant stress פון די government, מ'מאכט נישט, so וואס געשעהט? מענטשן האבן יעצט מער Freedom. נישט freedom, מענטשן האבן יעצט מער guts צו זיין מער ליבעראל, דיינים פארשטייען אז די היינטיגע דור, דו קענסט, די מהלך איז נישט היינט ניין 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 ניין, דו קענסט זיין אביסל מער אפן, דו קענסט זיין אביסל מער loose, און די היינטיגע יונגעלייט, די היינטיגע בחורים, זיי לעבן א מער loose society, so דו האסט צוויי options, אדער you take געפילטע פיש און you ram it down their throat און דו האפסט זיי ברעכן נישט, אדער ניין, okay, let's take you אן individual, מען גייט צוריק צו די pre-Roman Christianity ווי אידישקייט איז געווען מער beautiful. און חס ושלום אידישקייט איז אלץ געווען beautiful, but דו כאפסט וואס איך זאג. Individual, מען לאזט היינט מער individuality. מען פארשטייט אז היינט מענטשן דארפן האבן אביסל מער אפנקייט. מען לאזט יעדעם pick ן זיין וועג, let's call it that way. Beautifully said, by the way. Very very nice. איך וויל צולייגן איין קליינע point. איך מיין אז איך פיל ווי ס'איז צוטיילט אין צוויי. ס'איז קודם כל דאס וואס דו ביסט מסביר די history, how it landed now to a place וואס ס'איז אמעריקע און נאך די צווייטע וועלט מלחמה, it's already 70 80 years later. דאס איז איין point. But כ'מיין ס'איז אויך דא א point אז ס'איז אביסל מער ווי דעם. ס'איז אויך די idea פון 2025 און technology וואס האט עס גענומען און גע push ט אויף א ווייטערע אופן. Meaning to say, סיי קודם כל האסטו די מעלה אדער חסרון אז ס'האט נאכגעלאזט די אלטע pressure, און מ'האט נישט אזוי מורא אז מ'הרג'עט אונז מארגן. און צווייטנס איז דא די חלק פון at the end of the day people are now more curious און information is available, so automatically האט זיך עס זייער שטארק relaxed, meaning זאכן וואס מענטשן טוען on a day to day life איז געווארן מער acceptable. ס'איז like, איך פיל למשל, איך געב א דוגמא, למשל גיין מיט א T-shirt, ווען איך בין געווען א יונגל 20 יאר צוריק, ס'איז נישט אזוי לאנג, איז געווען א עכטע אפגעפרעגטע זאך, but I feel like ווי היינט איז like, כ'ווייס נישט, ס'איז צוריק געווארן מער א רעגולער זאך, I think, קען זיין איך האב מיך געטוישט, but כ'מיין אין general איז עס געווארן אביסל מער, און אזוי איז מיט נאך אסאך זאכן, נישט יעדער איינער גייט מיט א הוט און רעקל א גאנצע טאג, ס'איז דא געוויסע זאכן, מ'מוז נישט האבן די, so איך פיל ווי דאס איז אויך געקומען פון דעם אז information איז available, so אפילו דאס וואס דו טוסט, אפילו דאס אז דו רעדסט פון sensitive topics, געוויסע זאכן וואס וואלטן אפאר יאר צוריק וואלט געווען א no no, היינט זאגט מען okay לאמיר הערן וואס טאקע האט ער צו זאגן. און קען זיין ס'איז צוגעבינדען צו דאס וואס דו זאגסט אז ס'איז דא מער אביסל די freedom ווען מענטשן זענען מער okay זיך צו express ן, מ'דארף נישט מורא האבן. So ס'איז דא אפאר levels צו וואס דו האסט געזאגט. So קודם כל, די point וואס דו האסט אנגעכאפט וועגן technology איז א מורא'דיגע וויכטיגע point, איך ווייס נישט צו דו ווייסט, but פאר א לאנגע צייט האט די Roman Church אין די Middle Ages control ט information. זיי האבן נישט געלאזט קיינעם חוץ גלחים וויסן וויאזוי צו ליינען. דאס איז אן actual fact. Reading איז נאר געווען available פארוואס? ווייל אזוי האבן זיי מורא'דיג control ט די information. אזוי האבן זיי אויך control ט די printing presses. אידן האבן געדארפט ארויססענסערן אלע negative זאכן קעגן Christianity, אלע די גמרות און די original גמרות וואס מ'האט געדרוקט איז נישט געווען גארנישט וועגן עושה האיש און די אלע מעשות, היינט אין די עוז והדר ברענגען זיי עס צו, מ'האט צוריק געברענגט, so information איז. און information on, זיי וועלן אריינהאקן, information on wealth איז געווען זייער limited אויכעט, they felt 100 years ago still that די wealth איז א זאך וואס אדער האב איך עס אדער דיך, ס'קען נישט זיין ביידע, so they didn't tell you how to get rich, ווער ס'האט עס געוואוסט האט עס געווען, איז עס געווען א secret. 100%, וועגן דעם איז מער אפענע societies ווי למשל די Chinese society, די Tang Dynasty, וואס די Tang Dynasty האט existed פון 600 CE, פון 600 יאר, CE מיינט Common Era טייטש, די וועג וויאזוי די גוים ציילן צייט, אונז רופט מען עס אונזער צייט למספרם קודש, זייער למספרם, ווען אותו האיש איז געבוירן געווארן, יא, זיי פלעגן עס רופן AD, Anno Dominium, the year of our Lord, ווען ער איז געבוירן געווארן האט מען אנגעהויבן ציילן צייט. ווען זיי האבן decided אז ער איז, so anything before that האט געהייסן BC, יא, און אלעס נאכדעם האט געהייסן AD, but די היינטיגע מער לומדישער וועלט וואס זענען נישט religious רופן עס BCE, before Common Era, און נאכדעם CE, נאך די Common Era, so בערך 600 CE איז די Tang Dynasty אריינגעקומען אין China, און up until די 18th century זענען זיי געווען זייער א לאנגע dynasty, so זיי זענען געווען מורא'דיג אפן, so אין אזעלכע culture זיי זענען ארויסגעקומען מיט gun powder, זענען ארויסגעקומען מיט מורא'דיג אסאך זאכן ווייל society איז געווען אפן, so מ'איז זייער גערעכט מיט דעם, but די נקודה וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען היינט וועגן technology, information למעשה איז power, at the end of the day, און די טשורטש האט דאס געוואוסט, the more power they keep for themselves, אזוי ווי דו געזאגט וועגן געלט, they can control it, the more power the masses have, פארלירן זיי power. So די פאקט איז היינט איז information מורא'דיג אסאך available if you like it or not. So דער אידישער society האט היינט א פראבלעם, די רבנים have a real issue, וואס איז זייער issue? פון איין זייט, מען קען נישט control ן די information availability היינט, it's impossible, יעדע בחור האט היינט אפילו basic access, אפילו דו האסט זאגסט האסט א hotline, אלעס איז היינט available, specially איינמאל דו האסט חתונה און איינמאל האסט א smartphone, so וואס טו איך? אז איך גיי עס אסר'ן אינגאנצן, nothing is going to change, פארקערט, די מהלך פון אה, מען טאר נישט נאכאמאל, people are fighting that, מענטשן האבן צוויי cellphones, מענטשן. So פון די אנדערע זייט, לאזן אלעס אפן מאכט zero sense. כ'מיין, אונז זעמער א אידישקייט, זעמער א religion, ס'איז דא זאכן וואס ס'איז דא age appropriate זאכן, נישט אלע information דארפסטו וויסן, it's a real problem that they're still figuring it out. Filters איז א מורא'דיגע גוטע זאך, personally איך האב א פילטער אויף מיין phone, נישט אריינברענגען devices אינדערהיים איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך, אפילו דיינע קינדער קען זיי געבן basic access, די מעגסט זיי לאזן, למשל אז דיינע קינד אז דיינע קינדער ווילן האבן א Game Boy, יא? פאר 20 יאר צוריק, מ'האט דיך געכאפט מיט א Game Boy, מ'האט דיך ארויסגעווארפן פון חדר. ער האט אבער צופיל אנדערע options דו זאלסט אים קענען deny ען א certain זאך, וועגן דעם האסטו געהאט פון מפואר איז ארויסגעקומען מיט די קאפעלע tablet מיט די זאכן, they trying, they're little bit behind because they have a real struggle to work on it, but די fact איז אז די יונגער עולם היינט האט מורא'דיג אסאך information, so it's the job of you by the way, and of me, צו אין די platform צו זיי געבן גוטע כשר'ע content. אז דו גייסט זיי האלטן stimulated, אז דו גייסט זיי האלטן אינטערסאנט, זיי, ווייל סך הכל דער human brain דארף information, that's what you want in life. און אז דו גייסט זיי limit ן, גייען זיי לויפן ערגעץ אנדערש. But אויב מענטשן ווי איך און דיך, משירים, היינטיגע מגיד שיעורים קענען שוין נישט קומען מיט די מאל, מיט די אמאליגע type of ניין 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 ניין, היינט איז צו זעהן שיעורים אויף תורה any time anywhere, ס'איז סאך מער immersive, מ'געכט מער אינטערסאנט, מענטשן האבן ליב מעשות, ר' מיילעך בידערמאן איז מורא'דיג popular פארוואס? ער רעדט מעשות, צו ס'איז ר' מלאך, הרב מלאך, that's what people want now. יא. Beautiful. איך וויל גיין צו, איך וויל רעדן פון די topic פון food אביסל. No problem. אבער איך וויל וויסן נאך איין זאך וואס איך בין זייער נייגעריג. איך האב ליב history, פאר דעם האב איך אויסגעהערט שיינערהייט. איך וויל וויסן, ווי איז געבליבן, ווי זענען שטעקן געבליבן ליטווישער? ניין, איך וויל עכט פארשטיין. ווי, ווען בעל שם טוב, און try עס צו מאכן קורץ if you don't mind. איך גיי עס מאכן זייער קורץ. ווי, ווען בעל שם טוב האט געמאכט חסידות, איז די rest געבליבן ליטוויש? וואס מיינט א ליטווישער? איך describe א ליטווישער אז. ט, ט, נישט ליד, ס'איז נישט קיין ד'. ליט. ליט. ליטוויש, פון Lithuania. יא, יא, יא. פון א country וואס הייסט ליטע. ווי זענען זיי stuck געבליבן? און פארוואס זענען זיי jealous פון אונז? ניין, באמת, כ'כאפ וואס איך זאג. So, דו קוקסט עס אן פון אזא חסידישע point of view that I love it. So, איך עס מאכן זייער קורץ. די common saying, יאסי, right? איך קען אסאך ליטווישע זענען געווארן חסידות, חסידישע, איך קען נישט קיין איין חסידישע וואס איז געווארן א ליטווישער. So גראדע יא, ס'איז יא דא א movement, so חסידים ווערן נישט ליטווישע, חסידים ווען זיי ווילן prove ן אן agenda. און נאכדעם איך וויל אויך וויסן וואס מיינט א modern Orthodox, און איך וויל אויך וויסן וואס וואס די הימל מיינט א רעפארם? וואס איז דאס? וואס איז די מין? וואס האבן זיי געטון? Where did they take a wrong turn? מ'גייט עס האלטן אונטער 5 מינוט. Okay, יא, try to break it down. 5 מינוט, 5 מינוט, so איז אזוי. ארי, איך דארף אין toilet, א מינוט. האלא, ביסט דאך אזוי גוט. וויפיל צייט האט מען? איך זעה דו האלטסט אריין קוקן אויף דיין זייגער. איך קוק איך זאל וויסן ווי מ'האלט. קענסט דער לאנדא? וויאזוי הייסט ער? לאנדא, ער איז דוד לאנדא'ס ברודער. און ער גיבט א שיעור אין ניקלשבורג בית מדרש תשעה באב ביינאכט. אין upstate, ניין ביי יענע ניקלשבורג, יא, און ס'איז זייער אינטערסאנט, ער פלעגט געבן א שיעור א שעה צייט און רעדן וועגן איין part פון history פון כלל ישראל, און ס'איז אזוי אינטערסאנט, איך פיל ווי זייער אסאך אידן including myself, we sometimes try to block out history because it's so painful. So פארוואס זאל איך רעדן פון שפאנישע אינקוויזיציע אין די צווייטע וועלט מלחמה, לאמיך אפ! כ'וויל לעבן אין מנוחה. יא, אבער רעדן פון history איז מורא'דיג וויכטיג 'cause it gives you perspective, it helps you learn going forward. That's why I love what you shared before. ס'מאכט מיך באמת האבן יעצט compassion צו די pain, and now we know in studies, pain travels, מענטשן טראגן ארום די pain. 100%, אונזער culture איז steeped אין pain, יעדע קליינע חלק פארוואס דו ביסט א איד, אויב דו ווייסט יא אויב דו ווייסט נישט, ס'קומט מיט tremendous pain און suffering, that's what made you who you are, דאס איז די final result פון אלי וועבער. יא! איז 2000 יאר פון suffering. און מיין personal pain, like זאכן וואס חדר ישיבה דורכגאנג. 100%, דיין דורכגאנג 100%, כ'האב געהערט מיין רב, נישט מיין רב, איינער איז געווען ביי אונז און גערעדט וועגן א איד האט מ' בית מסעות, יא, מטות מסעי, you need to go through 42 different journeys אין דיין לעבן אנצוקומען ווי דו ביסט, but anyway צו ענטפערן דיין קשיא, האסט געפרעגט ווי די ליטווישע קומען אריין אין די equation און פארוואס זיי זענען אזוי ליטוויש. So, דארפסט פארשטיין, אידישקייט, אזוי ווי מיר האבן געשמועסט פריער, אידישקייט איז געווען א cathodocracy, אידישקייט איז געווען controlled by די תורה, which means, ווער ס'האט געלערנט איז געווען א איד, ווער ס'האט נישט געלערנט איז אויך געווען א איד, but למעשה די לערנערס, דאס איז געווען די pinnacle פון אידישקייט, אלץ די גמרא, די בעל שם טוב איז געקומען מיט א משוגענע radical idea, עפעס something crazy, דו דארפסט נישט לערנען, דארפסט נישט קענען לערנען. די פארקערט, ס'איז בכלל נישט קיין מעלה אז דו קענסט לערנען. שפעטער, חסידות איז שוין יא אריין אין די category, but דו גייסט צוריק צו רבי ר' זישע, רבי ר' מיילעך, דו קוקסט אריין אין זייערע ספרים, די חברה זענען געווען גאונים אין גמרא, איך מיין it's not normal, ווארפט צאם, but די hypothesis דעמאלטס איז געווען פונעם בעל שם טוב, focus בכלל נישט אויף תורה, focus אויף דיין אידישקייט. אידישקייט, איך וועל עס געבן א גוטע analogy, so דו האסט א בילדינג, א פאלאץ, יא? האסט די אינדרויסענדיגע structure, די gate, די שטיינער, אינעווייניג האסטו די גאלד און די זילבער. So אז דו האסט נישט קיין gate און שטיינער גייט איינער קומען און גנב'נען דיין גאלד און זילבער. But אז דו האסט נישט קיין גאלד און זילבער you have an ugly structure. So די בעל שם טוב האט גע focus ט אויף די גאלד און זילבער, די ליטווישע האבן גע focus ט אויף די שטיינער און די gate. די ליטווישע זענען געווען זייער focused עד היום אויף הלכה. הלכה איז what protects you, הלכה, די תורה איז ווי א three lane bridge, די הלכה איז די gates. יא, within די הלכה קענסטו גיין pick ן וועלכע lane דו ווילסט, but די end of the day there's two gates אין די side, קענסט נישט אראפגיין פון די side. די בעל שם טוב האט בכלל נישט גע focus ט אויף די ברידזש. ער האט גע focus ט אויף די toll booths אין front, אין די back, אויף די paint פון די ברידזש. So די בעל שם טוב האט געזאגט לאז אפ תורה אין די זייט, focus אויף אידישקייט, דאווענען, דיין feeling, connect ן צו אנדערע מענטשן, connect ן צום אייבערשטן אויף א טיפע level, גיי ארויס אין וואלד און שריי, ס'געפעלט, ווי מיר האבן געזאגט פריער, די essential פלאם פון א איד איז געווען אויסגעלאשן, אז איר קענט לערנען, אז איר קענט האבן תורה, but focus אויף דיין פלאם, די תורה גייט קומען נאכדעם. די בני יששכר, איך וויל סתם געבן א קליינע נקודה, די בני יששכר האט א נקודה וואס ער ברענגט ארויס, focus, ווייס איך דא צוויי levels פון יראה, יעדער איינער ווייסט, יראת שמים איז on a lower level, יראת החטא, נאכדעם קומט יראת אהבה, ער זאגט focus נישט אויף יראת אהבה בכלל, that shouldn't be your goal, ס'איז א חידוש, focus אויף די lower יראה, יראת החטא, ווייל די אנדערע וועט קומען נאכדעם. So וואס איז געשען? די ליטווישע, וואס ביי זיי איז אידישקייט אלץ געווען תורה, אלץ געווען הלכה, דו קומסט דא מיט עפעס א מין radical idea, הלכה און תורה נישט נוגע, אידישקייט, דו קענסט זיין א פויער פון פויערלאנד, דו קענסט גיין אין מקווה, מקווה איז געווען עפעס, איז געווען פאר די קדושי עליון, מ'פלעגט גיין אין מקווה, קומט דא יעדער שיילער, יעדער איינער וואס זיצט אין פאליש און טרינקט coffee ביי אז ישיר קען יעצט גיין אין מקווה, I don't understand this. ס'איז געווען מורא'דיגע קעגנערשאפט קעגן דעם, און דארט איז געשען די מתנגדים מיט די חסידים. וועגן דעם אויכעט, די חסידים האבן געהאט א מורא'דיגע agenda צו ווייזן פאר די ליטווישע אז מ'קען יא לערנען. כ'ווייס נישט צו דו ווייסט, ס'איז געווען א גרויסע fight ווען רבי ר' בונם איז געגאנגען אין זיין אייגענע דרך, איז געווען א מורא'דיגע fight צווישן די אנדערע חסידים, ווייל זיי האבן עס אנגעקוקט ווי זייער א radical וועג. מען גייט, מען focus ט אויף די אייגענע מהלכים, especially מיט קאצק, קאצק איז געווארן עפעס א wild idea פון seclusion, און מען מאכט חוזק פון יעדעם, עני, ס'איז געווען א גאנצע מעשה ווען דער עושר, דער קאצקער איז געווען א משוגענע ארעמאן, א עושר איז געקומען דארט, קאצק האט חוזק געמאכט פון אים, זיין ווייב זאגט אים, משוגענער איך דארף געלט, זיי האבן נישט געהאט די אונגערישע finesse, קאצק איז געווען אמת all the way, אמת מארץ תצמח האט ער געזאגט, אמת ליגט טיף אין דער ערד, whatever, so. ס'איז געווען א coalition פון רבנים וואס האבן געוואלט לייגן דעם קאצקער אין חרם. So דער קאצקער'ס תלמיד איז געווען דער חידושי הרי"ם, דער ערשטער גערער רבי, און ער איז געווען א genius שב genius. כ'מיין, דער מענטש האט געקענט כל התורה כולה אויף זיינע שפיץ פינגערס. So ס'איז געווען א, ס'איז געווען דעמאלטס דא א שטילע חתונה, זייער א famous חתונה, וואס זייער אסאך רעבעס זענען זיך צוזאמגעקומען. דער קאצקער האט געשיקט דעם חידושי הרי"ם צום צאנזער רב, ווייל צאנזער רב איז געווען איינער פון די main קעגנערס קעגן די קאצקער מהלך, ער זאל גיין רעדן מיטן צאנזער רב און לערנען. דער צאנזער רב איז ארויס פון די כלים, ער האט געזען א א האט ער געזאגט okay, איך האב נישט געוואוסט די חברה קענען לערנען, איך האב נישט געוואוסט זיי ברענגען מיט זיך, און זייער אסאך אין די חסידות איז אויך געווען, מ'האט גערעדט מיטן גרא, מ'האט געשיקט מענטשן צום גרא, מ'האט, דער ר' שמעלקע ניקלשבורגער יא, מיט זיין ברודער די הפלא, זענען ביידע געלערנט ביים גרא, און נאכדעם זענען זיי אריבער געגאנגען צו חסידות, זיי זענען געקומען פון דעם חדר, anyway, but ס'איז געווען מורא'דיגע rejection, און די חסידים האבן געוואוסט וועגן די rejection, און זיי האבן עס געטרייט צו fight ן, למעשה. די ליטווישע זענען געבליבן אין זייער מהלך פון תורה. Whoever didn't go over צו די חסידים, היינט איז נישט דא קיין עכטע ליטווישע. Wow, ס'איז pretty much the same over there. לערנסטו האסטו רעספעקט. יא, אבער היינט איז נישט דא קיין עכטע ליטווישע. פארוואס? ווייל 99% פון די ליטווישע זענען געהארגעט געווארן אין די מלחמה. So אלע עכט, אלע ליטווישע היינט זענען אונגערישע, mainly. און די זעלבע זאך איז מיט פוילישע. און זיי נעמען א ליטווישע approach פון לערנען איז די עיקר, לערנען און דאווענען איז די עיקר. So די היינטיגע ליטווישע זענען נישט קיין עכטע ליטווישע פון אמאל ווייל זיי זענען Americanized. די אמאליגע ליטווישע האבן נישט געזאגט ברכי. So ס'איז modern ליטוויש. זיי האבן געזאגט ברכו. וואס דען? זיי האבן געזאגט ברכי. זיי האבן געהאט א רייש. און די היינטיגע עכטע די בריסקע, דו קענסט זען, זיי זאגן ברכי, ברכי את השם המבורך. ס'איז נישט געווען די ברכו את השם המבורך, דאס איז Americans וואס קענען נישט זאגן קיין רייש. So ס'איז modern ליטווישע basically היינט, maybe? ס'איז נישט modern ליטווישע, ס'איז ליטווישע, ס'איז Americanized. ס'איז נישט modern, ס'הייסט Americanized ליטווישע. וועגן דעם אויך איז צו זען דעם קליינעם fedora העטל וואס זיי גייען מיט די קורצע דאס, ס'קומט פון די אמעריקאנער culture וואס זיי האבן זיך אריבער געצויגן, און אויך האב איך געהערט, איך האב נישט געברענגט, איך האב גערעדט דערפון אויף מיין פאדקעסט, I don't have proof for this, but איך האב געהערט אז אין certain ישיבות, די אונגערישע מיידלעך און די מער אויפגעקלערטע מיידלעך האבן נישט געוואלט קיין ישיבה יונגעלייט ווייל זיי זענען געווען פארקנייטשטע, צוקנייטשטע דאס. So ס'איז געווען א שידוך crisis אביסל, האט מען זיי געבעטן זאלן זיך גיין אנטון מיט די היינטיגע מאדעס, די ליטווישע בחורים, אזוי זאלן זיי אויסזען מער צו די זאך, מער דאס, בקיצור. And that's why they did it. איך וויל טאקע אויכעט, אויב אונז געדענקן, איך וויל touch ן אביסל אויף לבוש, because לבוש האט זייער שטארק צו טון מיט history. 100%. לבוש איז א שטארקע זאך. לבוש איז א מורא'דיגע definer פון א מענטש. Exactly. But איך וויל וויסן די history דערפון, because אויב איך פארשטיי גוט, די ביבער הוט איז נישט געווען פארן מלחמה. So are we all going with א ביבער הוט ווייל קרויס הוטן האט דאס design ט? ניין, כ'האב וואס איך זאג. איך פארשטיי, ניין, איך פארשטיי דיין point. ווי קומט די velvet box? פון ווי קומט דאס? So לבוש איז אלע אידן זענען געווען אנגעטון אזוי ווי די culture איז געווען. But די אידן האבן געהאט א מורא'דיגע defining factor וואס גייט צוריק צו מצרים, שלא שינו שמם לשונם ומלבושם. שמם מיינט זיי האבן געהאט אידישע נעמען. לשונם מיינט נישט זיי האבן נישט גערעדט מצריש, ס'מיינט זיי האבן נישט גערעדט שמוציג. מענטשן מיינען לשונם אז די אידן האבן גערעדט עפעס לשון קודש, ניין, זיי האבן גערעדט געהעריג מצריש. וויאזוי ווייס איך אז די אידן. וואס מיינט שמוציג? שמוציג מיינט זיי האבן נישט געהאט קיין dirty language אזוי ווי די גוים. זיי האבן געהאט א מער refined language, זיי האבן נישט גערעדט קיין שמוץ, זיי האבן נישט, זייער באנעמונג, language איז א מורא'דיגע indicator וואס ליגט inside פון א מענטש, דאס איז די וועג וויאזוי דו communicate סט, וועגן דעם מידת היסוד אין די hierarchy פון די מידות איז די מידות פון התקשרות, יא? און ווען דו קוקסט אריין אין פתח אליהו וועסטו זען מידת יסוד גייט אויפן מויל, וויאזוי connect איך מיך מיט דיך? ווען איך עפן מיין פיסק, איך הייס יאסי בראך, דו הייסט אלי וועבער, how are you? וויאזוי גייסטו וויסן וואס ליגט אין מיין מח? וועגן דעם מיין אקס זאל זיין שטיל, יא? But ווען איך גיי אנהייבן רעדן שטותים, גייט דאס ווייזן אז דאס ליגט אין מיין מח, ווען איך גיי אן רעדן זאכן צום זאך, זעלבע זאך מיט דיר, יא? So, לשונו מיינט זיי האבן נישט גערעדט קיין שטותים, זיי האבן גערעדט זאכן פון value, זיי זענען נישט געווען אויף די lower level culture. לבושם מיינט נישט אז זיי זענען געווען אנגעטון quote unquote אידיש, והא ראיה, די גרעסטע ראיה אז זיי זענען נישט געווען אנגעטון quote unquote אידיש אז ווען די בנות מדיין, ווען יתרו'ס טעכטער, וואס האבן זיי געזאגט ווען זיי האבן געזען משה? איש ווילאמסבורג? זיי האבן געזאגט איש מצרי. ער האט אויסגעזען ווי א מצרי. נאר וואס דען? ער איז געווען אנגעטון באשיידן. אין די book וואס מ'געט אין חדר איז ער געגאנגען מיט א robe. איז ער טאקע געגאנגען אזוי? ניין, ער איז נישט געגאנגען קיין robes דעמאלטס. וואס, ער איז געגאנגען מיט א הוט און רעקל? ניין, ער איז געגאנגען, די מצרישע האבן דעמאלטס געהאט, זיי האבן געווען אפגעגאלטע קעפ, זיי האבן געהאט אוירינגלעך, זיי האבן געהאט אזא מעין פארקע וואס האט איבער זיי, די בערד זענען געווען אזעלכע שטייפע בערד, זיי האבן געהאט, דו קענסט נאכקוקן, קוק נאך וויאזוי די אין 2000 CE וויאזוי די מצרישע זענען געווען דעמאלטס, צו 3000 CE, whatever it was. און אידן זענען דעמאלטס געגאנגען אנגעטון אנדערש? אידן זענען געגאנגען די זעלבע, דו ווייסט אז דו קוקסט אין די. So פארוואס זענען זיי געגאנגען אנגעטון די זעלבע? ווייל דאס איז געווען די culture, וואס דארף א איד גיין אנגעטון? וויאזוי דארף א איד גיין אנגעטון? דאס פרעג איך. בין איך דיר מסביר, דו קוקסט אין די, דו קוקסט אין. אין paintings. ניין, ווייל אויב G&G מאכט זיך צו מארגן און יעדער גייט מיט א ווייסע רעקל, איז דאס כאילו מיין נייע לבוש. זאל איך דיר מסביר זיין, קודם כל ס'איז געווארן זיכער out of hand היינט, מ'גייט נישט אריין, איך וועל רעדן וועגן א So דאס זאג איך. ס'איז געווארן ridiculous, but מיין point איז איך וויל, דו גייסט אויף paintings פון 300-400 יאר צוריק וועסטו זעהן אידן זיצן ביי א סדר, זענען אלע געגאנגען מיט המן טאשן היטלעך אזוי ווי דזשארזש וואשינגטאן מיט ווייסע זאקן. יא, דאך חיים געגאנגען מיט א דאשיק, פארוואס גייט מען נישט היינט מיט א דאשיק? נאר אין קעמפ גייט מען מיט א דאשיק. Right, so די אידן האבן זיך basically אנגעטון מיט די זעלבע culture, but slowly but surely די governments האבן אנגעהויבן require ן special clothing פאר אידן זיי צו identify ען. ווי לאנג צוריק? ווען איז דאס? שוין אפאר הונדערט יאר צוריק. מ'האט אנגעהויבן די אידן מוזן גיין, so למשל רוסישע אידן זענען געגאנגען מיט קאלפיקס, ווייל אין רוסלאנד פלעגט מען גיין מיט זייער האריגע דאס, שטריימלעך האט זיך אנגעהויבן ווייל מ'זאגט אז די אידן האבן געדארפט אנטון וויידלעך אדער מיט דעם, but ס'איז מער למשל ווייסע זאקן, פון ווי קומט ווייסע זאקן? ווייסע זאקן איז געווען א קלייד וואס nobles גייען מיט. קענסט קוקן. Generals. די generals מיט דעם. Right, so די אלע חשוב'ע אידן, ניין, so די אלע רבנים און חשוב'ע אידן ביי כלל ישראל האבן זיך אנגעטון ווייסע זאקן, ווייל דעמאלטס זענען זיי געגאנגען, די הייליגע ריזשינער איז געווען א nobleman, ער איז געגאנגען אנגעטון מיט גאלד, מיט זילבער, ער איז געווען א חשוב'ע איד, רבי ר' בונם איז געווען א געהעריגע סוחר פאר ער איז געווארן א רבי, געווען א הייליגע איד, but ער איז געווען א סוחר, ער האט אנגעטון, ער האט געקענט French, כ'ווייס נישט צו דו ווייסט דאס, רבי ר' בונם האט געקענט דריי פיר שפראכן, ער איז געווען א pharmacist, ער איז געווען fluent אין מורא'דיג אסאך languages, ער איז געווען א, ווי מען רופט עס היינט, א worldly man, יא. But למעשה היות אידישקייט איז געווארן זייער זייער structured, ס'איז געווארן זייער systemized נאך די מלחמה פארוואס מ'האט עס געמוזט אזוי טון, ווייל אידישקייט איז געווען all over, so די פאר ערליכע אידן זענען געקומען נאך די מלחמה און they had to put a stop, זיי האבן געדארפט מאכן א box, okay, יענץ איז אידן, but אונז זעמער פרומע אידן, און וויאזוי define ט מען עס? ווייל אלע זענען געקומען פון די זעלבע בודאפעסט, אונגעריש, אלע האבן גערעדט אידן, אונז גיימער מאכן א box. אין די box איז זענען פרומע אידן, דאס מיינט גייסט אנגעטון פרום, דו גייסט נישט מיט, דיין ווייב גייט נישט מיט קיין הוילע קאפ, זי גייט מיט א שייטל, so on and so forth. יא, אבער היות אידן monetize ן יעדע זאך, אונז נעמען מיר געלט פון יעדע זאך, קוק אן G&G פאר 20 יאר צוריק, איז געווען זייער loose, האסט געהאט דעם שווארצן רעקל, האסט געהאט, למעשה די היינטיגע styles, בחורים גייען נישט ארום, בחורים האבן ליב, איך רוף עס vacuum packed הויזן, יא? But ס'דא, ניין, but ס'דא levels, נאכאמאל, איך personally. ס'איז געגאנגען צו ביידע וועגן, okay, דו personally. So די קליידער דארפן have to keep up, מ'קען נישט היינט גיין צו א בחור און אים געבן דעם זעלבן גראדן רעקל, loose רעקל מיט נאר מיט loose הויזן, די ריזיגע ברייטע הויזן. די בחורים ווילן היינט אויסזען מער צוזאמגענומען, זענען זיי געגאנגען, קוק אן, איך האב אן slim fit, ס'איז נישט vacuum packed, but ס'איז אביסל slim ער ווי איך האב געוואלט ווייל ס'איז stretch, און ס'איז שוין קליין אויך ווייל כ'האב שוין אויסגעוואשן טויזנט מאל, but אוואדע, די היטן היינט קאסט 350 דאלער, ס'מאכט נישט קיין sense. יעצט, מ'קען האבן א עקסטערע שמועס, מיין שווער איז אין די היטן ביזנעס, מיין שווער האט א factory אין China ווי ער מאכט, ביבער היטן זענען 100% האר, ס'גייט אין דעם אריין אפילו די הארט, יעדע חלק פון דעם היט איז האר, ס'קאסט זייער אסאך געלט, ס'איז שווער צו טרעפן האר, מ'דארף source ן, but רעגולער סחורה'נע היטן איז אויך געמאכט פון האר, but ס'דא היינט פלעסטיק, זיי טשארדזשן היינט אויכעט פאר די פלעסטיק היטן, ס'איז געווארן ridiculous, let's be honest, but זאלסט וויסן אז די קליידער איז קומט פון א אידישע point of view אז מ'דארף זיין מער מצומצם, מ'דארף דיך identify ען, ווייל וויאזוי האט מען differentiated אידן אמאל? דורך זייערע קליידער, און נאכן די מלחמה וויאזוי האט מען differentiated פרומע אידן פון נישט פרומע אידן, חסידים פון נישט חסידים, וואס איז דיין indicator? א קלייד איז א מורא'דיגע message פאר א מענטש וואס איך בין, האט מען עס אזוי געמאכט, און אידן האבן געמאכט געלט דערפון, that's all. Okay, so א רגע, but נאך די צווייטע וועלט מלחמה, כ'מיין דארט איז געווען א shift אין clothing. So וואס איז, ווי איז די ביבער היט? זיי מיר, פון ווי קומט די ביבער היט? So די ברייטע ביבער היט איז געווען א היט וואס רבנים פלעגן גיין. פאר די מלחמה שוין? פאר די מלחמה. קוקסט אויף pictures פון סאטמאר רב זכרונו לברכה, קוקסט אויף pictures, קוק אויף picture אויף ר' שייעלע קערעסטירער. וואסערע היט איז ר' שייעלע קערעסטירער געגאנגען? ער געגאנגען מיט א ברייטע ביבער היט. ער געגאנגען אבער מיט א ברייטע ביבער היט, ס'איז אבער געווען א אנדערע מין, ס'איז געווען א ווייכע היט. But זענען געגאנגען מיט ברייטע ביבער היטן. אה, so מ'האט נאכגעמאכט, די ביבער היט היינט איז נאכגעמאכט. So די מער Germanic, די אויבערלענדערישע שיינערע אידן, זענען געגאנגען מיט הויכע היטן. די ליטווישע זענען בכלל נישט געגאנגען מיט די מין היטן, די ליטווישע זענען געגאנגען אזוי ווי הרב שך, און אזוי ווי דו קוקסט אויף pictures פון רבי אהרן קאטלער זכרונו לברכה, זענען געגאנגען מיט קאפלעך. אזוי ווי די picture פון די חפץ חיים. זיי געגאנגען מיט אזא קעשקעטל, דאס איז געווען זייער view. למעשה נאך די מלחמה האבן זיך די ליטווישע מער Americanized, האבן זיי אנגעטון מער די American לבוש, די חסידים זענען געווארן סאך מער חסידיש, זענען זיי אלע אנגעגאנגען מיט די רבנישע היטלעך. און וועגן דעם האט עס גע shift, וועגן דעם האט עס גע shift, so שפעטער האסטו געהאט וויזשניץ, וואס וויזשניץ, אדער נישט וויזשניץ, but אלע אנדערע וואס גייען מיט הויכע היטן, האבן גענומען דעם ברייטן היט, און מ'האט עס מער condensed, און ס'איז געווארן, ס'איז אן evolution over time, ס'איז נישט אזוי ווי, און ס'וועט זיך probably טוישן, איך מיין. ניין, די שטאפענע היט איז געווען סתם א האמבורגער, ס'האט אנגעהויבן ווערן מער און מער און מער שטאפענער, און די companies האבן עס אנגעהויבן monetize ן, היינט זעט שוין א שטאפענע היט אויס ווי א Wild West cowboy hat, האסט שוין געזען דאס? ס'איז ridiculous, ס'איז געבויגן, it's ugly, I don't get it, העלא, כ'רייס קיינעם נישט אראפ, but I don't get it, but again, ס'האט אנגעהויבן ווערן slowly but surely געווארן אן evolution, די רעקל איז געווארן טייערער, די בעקיטשע איז געווארן היינט 3D בעקיטשעס, but again, דו דארפסט לאזן דעם עולם, דו דארפסט לאזן דעם עולם זיין loose ערגעץ. You gotta let the עולם be loose. Don't judge it. יא, נישט don't judge it, לאז אים זיך ארומשפילן אין די קליינע box וואס דו געסט אים, ביסט גערעכט. Let him get options, ער קען pick ן א matte בעקיטשע, א דאס, א יענץ, דאס איז עס. צוריק צו לבוש, איך וואלט just געבן מיין two cents, איז that ווילאנג ס'איז דא, ווילאנג ס'איז א chain of history, אפילו נאר צוויי דריי דורות, I think אז לבוש איז א beautiful זאך, and it's in there, like איך וואלט ווייטער געטראגן מיין לאנגע רעקל, היט האב איך, just האב איך א personal preference אז sometimes זיצט אויף מיין קאפ און whatever, but I'm very proud of לבוש, און איך האב just געוואלט פארשטיין די history. כ'קען זאגן א גוטע מעשה, איינער פון מיינע גרויסע רעבעס אין economics איז טאמעס סאול, כ'מיין ער לעבט נאך, I'm not sure, טאמעס סאול איז א שחור, די קלוגסטע individuals מסתמא אין די לעצטע 100 יאר. ס'האט ארויסגעגעבן Basic Economics, אסאך פון מיין קול מבשר שמועסן גייט זיין based אויף זיין school of thought, אים און מילטאן פרידמאן. So וואס זיי האבן גע push ט קעפיטאליזם obviously. So טאמעס סאול איז געווען א פראפעסאר אין א university. זייער א אנגעזעענער מענטש. און ער געהאט א bunch געלט obviously. So ער האט געהאט א בילדינג. ער איז געווען אין א ווייסע apartment building going back to the seventies, יא, און דעמאלטס איז דאך געווען racial tension אויף א crazy level, so ער האט געזאגט זייער א גוטע point, ער האט א book White Liberal און Black Redneck, א גוטע book. בקיצור, so ער ברענגט ארויס אזא point, ער איז געגאנגען אין זיין elevator מיט זיינע ווייסע חברה, ווען ער האט אנגעהאט א suit און tie, איז געווען א מחיה. די רגע ער איז געגאנגען אין דזשים האט אנגעטון דעם loose דאס מיטן cap, די עולם האט אפגעטראגן פון דארט. די זעלבע מענטש! לבוש gives א מורא'דיגע indicator ווער דו ביסט. 100%, it's your first impression, ס'איז זייער וויכטיג. 100%! First impression. So, צוריק, איך וויל נאר finish ן דאס וועגן ליטווישער. זאג עס מיט א טעסט please. ליט פישער. ליט פישער. יא. ליד פישער מיינט ווי דו רעדסט פון איינער פישער וואס פארקויפט bottle lids. ליטווישער. ט. זאג עס ט. ליטווישער. ליט פישער. ליטפישער. א ליט פישער, יא. א ליט פישער. איך פארגין זיי נישט די ליט. Okay. So, are they chasing אביסל וואס חסידות איז היינט? Because די בעל שם טוב האט איינגעזעהן 300 years ago בערך אז מען דארף דא טוישן עפעס, meaning ווען איך האב עס געהערט איז עס געווען described as אין he האט געזען ס'איז א שוואכע דור און ער האט decided okay מען דארף דא אויפהייבן די situation, און as you can see א חסידישע איד at the end of the day איז א חסידישע איד מיט דעם צו ער לערנט יא אדער נישט as you explained. So דו האלטסט אז היינט איז דא א society where they're chasing די syllabus, זיי דארפן let's just call it ווארעמקייט? So it changes both, it works both ways, ווען איך בין אויפגעוואקסן אין וויליאמסבורג, איך וואוין שוין אין לעיקוואד 14 יאר, so ווען איך בין געקומען פון וויליאמסבורג האב איך באקומען די אלע חסידישע biases קעגן די ליטווישע, ווייל די וועג, דו דארפסט פארשטיין א מורא'דיגע psychological point of view, דו מוזט pick ן א טיעם, יעדער מוז pick ן דעם פארוואס, און א מינוט, ווייל אזוי איז עס, אונז זעמער אזוי evolutionary, אונז דארף מען pick ן א טיעם, און once דו pick סט א טיעם, by default קען נישט יענע טיעם זיין גערעכט, ווייל ס'קען נישט זיין צוויי points of view זאלן זיין גערעכט, למשל ווען ס'קומט צו די death penalty, ביסטו אדער pro אדער against, די middle way איז נישט לייגן אים אין א coma, דו פארשטייסט וואס איך זאג? אדער ביסטו pro אדער against, so by default אויב די חסידישער האלט זיין וועג איז גוט, דארף די ליטווישע וועג נישט זיין גוט, און די ליטווישע פארקערט, אויב ער האלט זיין וועג איז גוט, but איך בין געקומען קיין לעיקוואד, it shifts a lot, ליטווישע, מיין point of view האט זיך גע change ט געהעריג 180, ווען הייבסט אן קענען ליטווישע, דו ווערסט א משוגענער איז א משוגענער ביי די חסידים, א נארמאלער איז א נארמאלער ביי די ליטווישע, ס'איז דא זייער אסאך ווארעמקייט, especially די היינטיגע אינגעלייט, זיי הערן אויס די חסידישע שירים, און by the way, דו קענסט זען א shift ביי די חסידים אויך, די עולם ענדיגט שס, די עולם מאכט הלכה יומי, דאס איז נישט געווען פאר 10 יאר צוריק, די חסידים shift ן סאך מער צו א הלכה תורה based type of structure, און די ליטווישע shift ן, ווער זינגט ביי ליטווישע חתונות? חסידים, און די ענדערע days זיי ווייסן who's gonna give you a good time, נאר די חסידים ברענגען ס'א ליטווישע וואס גייט דארט זינגען אשר נשבעתי בי, זיי גייען ארויס check ן, זיי דארפן אויך האבן fun ביי זייער חתונות, but definitely it's still separated but the lines are blurring a little bit. Okay, so זיי מיך מסביר וואס איז רעפארם פאר א שווארץ קאפל? וואס Reform Judaism איז? ווייל זייערע בעלי תפילות זענען נישט נאר מענער, זיי פארן אין שול מיט א קאר, ווי, ניין, ווי זענען זיי געגאנגען wrong? So Reform, קען איך מסביר זיין, Reform Judaism איז א דו ווילסט זיין פריי, זיי פריי, ווייסט at least אין ארץ ישראל איז דא זייער אסאך פרייע מענטשן, but they own up to it, וואס איז די, וואס איז די רעפארם? Okay, so Reform Judaism, modern Orthodox איז א different type of religion אינגאנצן, Reform Judaism איז א modern day צדוקי. Which basically זיי disregard ן any type of זאך וואס קומט נאך די חומש. וואס עס שטייט אין חומש איז active און פון דעם גמרא, הלכה, anything else is not נוגע. So Reform מיינט זיי האבן reformed אידישקייט. So אין די תורה שטייט נישט קיין ווארט אז א רב קען יא זיין א פרוי אדער נישט זיין א פרוי. אין די תורה שטייט נישט אז דו קענסט נישט גיין מיט קיין קאר שבת. יא, ווי שטייט קאר אין די תורה? איך ווייס ס'איז דא א גרויסע שיילער ביי די Reform movement דעניס פרעגער הייבט אן, און ס' bother ט מיך אז ער, פארוואס איך זאג זיין נאמען, ווייל זייער אסאך פון אונזער היימישע עולם האט אים זייער ליב ווייל ער איז א גרויסער conservative. But דעניס פרעגער איז א Reform און אן אפיקורס. It's an actual אפיקורס, ער איז כופר אין די גמרא, און נישט נאר ער כופר אין די גמרא, ער רייסט אראפ די גמרא. So איינע פון די stupid זאכן וואס איך האב אים געהערט זאגן איז אז פארוואס drive ט ער מיט א קאר שבת? ווייל ווען ער איז אויפגעוואקסן פרום, ער האט געלעבט אין א געהעריגע, כ'ווייס נישט חסידיש, but ער איז אויפגעוואקסן געהעריג פרום, ווייל מען האט אים געזאגט אלס יונגל אז א גוי respect דיך אז דו drive סט נישט שבת. יא, און ס'איז נארמאל, מען האט אונז אויך געזאגט דאס. ווען ער איז אויפגעוואקסן האט ער געזען דער גוי respect דיך בכלל נישט אז דו drive סט שבת. Like, טו מיר א טובה, ער קומט מיט נארישע שטותים, ווי למשל, איינע פון די נאך צודרייטע זאכן וואס ער רעגט מיך אויף, איז אז ער זאגט די reason פארוואס מען טאר נישט עסן מילך און פלייש צוזאמען, איז ווייל די פלייש represent טויט, יא, פון א טויטע חיה, און די מילך represent life, ווייל די אזוי געט די קי מילך פאר life, יא, און די תורה איז זייער against life און death, מ'קען עס נישט mix ן, פיין, שיינע פשט. זאגט ער, וועגן דעם פארשטיי איך נישט פארוואס די גמרא לאזט נישט עסן chicken מיט מילך. קודם כל, די אקס, ס'איז א גזירה. צווייטנס, לויט דיין knowledge קענסטו נישט עסן קיין שניצל אויך נישט. ווייל אייער איז די life. But די מין stupidity און מענטשן הערן אים אויס, so דאס איז Reform Judaism. Basically איך נעם אן די תורה ווי א צדוקי, און וואס עס שטייט אין יום כיפור, no problem, שטייט נישט גארנישט וועגן א קאר, זיי עסן טאקע נישט יום כיפור, יום כיפור פאסט מען, שבת, you make a Shabbat meal, whatever, דאס איז וואס Reform איז. ס'איז זייער okay, Modern Orthodox? Modern Orthodox איז אנדערש. Modern Orthodox מיינט אז זיי זענען Orthodox, which means זענען practicing פרומע אידן, but זענען זייער modern, meaning די פרויען גייען. מ'איז מייקל? וואס? נישט מייקל, די פרויען גייען מיט הוילע קעפ. פארוואס? ווייל זיי האלטן, let's put it like this, Modern Orthodox האלט נישט קיין מנהגים. זיי וועלן האלטן הלכות, זיי וועלן האלטן די תורה, but מנהגים האלטן זיי נישט. נישט דא קיין הלכה אז א פרוי טאר נישט דארף גיין מיט א צוגעדעקטע קאפ. ווייס וואס, איך זאג נישט גארנישט, איך קען נישט קיין הלכות, איך וויל נישט זאגן קיין ווארט וואס וועט מיך נאכדעם back ן, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, I don't know, איך ווייס נאר דאס איז די מהלך. So anything וואס האט צו טון מיט מנהג, למשל א Modern Orthodox וועט האבן א mix חתונה. יא, ווייל זיי האלטן אז הלכה'דיג מעג מען עס טון, פאר whatever reason, ווייל ר' משה פיינשטיין האט געגעבן א תשובה, whatever it is, און ר' משה פיינשטיין by the way מענטשן וואס רעדן ר' משה פיינשטיין ארויף משה אראפ, יעדע specific שאלה וואס ער האט געענטפערט איז געווען פאר א מורא'דיגע specific case, איך האב געהערט פון איינעם א מעשה, ער האט מיר פארציילט אז ס'איז געווען א רבי עפעס א חסיד וואס ער האט געדארפט זינגען ביי א, מ'האט אים גערופן זינגען א חזן ביי עפעס א שול וואס איז געווען א mix שול, מ'האט אים געצאלט גרויס געלט זאל קומען אין מאנהעטן ערגעץ, און ער האט געוואלט פרעגן ר' משה פיינשטיין א שאלה צו ער מעג עס טון פאר whatever reason. יא, און ער האט געמאכט א perfect English accent, און דער וואס קען אים זאגט מיר ער האט געהאט א perfect, there's no way over the phone דו זאלסט וויסן אז ער איז א חסידישע אינגערמאן. דער call ט אן ר' משה פיינשטיין, yeah, I wanted to ask the rabbi if I'm allowed to go מיט דעם, משה פיינשטיין הערט און ער זאגט אים אין אידיש, ווען דו קומסט אראפ וועמיר עס discuss ן. איך האב עס אויפגעכאפט. So ווען מענטשן רעדן ר' משה פיינשטיין וועגן OUD, יא, ס'איז געווען אזוי מין specific און אזא מין specific, so מענטשן זאגן, ר' משה פיינשטיין האט מתיר געווען אז מ'טוט, ניין ער האט נישט מתיר געווען, ס'איז געווען א זייער specific, whatever, די point. Officially ליטווישע עסן טרינקן נישט חלב ישראל, ניין? וואס עפעס? איך פרעג. די ליטווישע חבד איז מורא'דיג מקפיד אויף OUD, ליטווישע זענען מורא'דיג מקפיד אויף OUD, די איינציגסטע וואס זענען נישט מקפיד אויף OUD. וואס מיינט OUD? OUD איז נישט חלב ישראל. So? זענען יא מקפיד אדער נישט? זענען מקפיד נישט צו טרינקן OUD, נישט זענען מקפיד צו טרינקן. Okay. עס איז נישט דא קיינער וואס איז מקפיד נאר OUD. ניין, איך האב געמיינט אז ליטווישע גייט זיי זענען okay מיט דעם. ניין, די מער modern מענטשן. פון דעם האב איך געזאגט, די מער modern מענטשן און modern Orthodox, היות ס'איז דא אויף דעם עפעס א היתר, עלן זיי עס מתיר זיין. דו פארשטייסט? So, וועגן דעם, mixed weddings, די אלע מיני זאכן וואס זענען, קענסט טרעפן אויף דעם א היתר, but למעשה, פרומע אידן וואס try ען זיך צו האלטן מיט גדרים מיט זאכן טוען עס נישט, גייען זיי יא טון. דו פארשטייסט? דאס איז וואס modern Orthodox איז. So, Reform זענען צדוקים, completely, און modern Orthodox זענען מענטשן וואס האלטן זיך within the lines of הלכה, זיי זענען נישט עובר קיין blatant הלכה, but מנהגים זענען אסאך מער loose. און נאכדעם איז דא די modern חסידישע. ס'איז א category פאר זיך, okay. וואס א חילוק, נו. יא. לאמיר רעדן וועגן food, יאסי. מענטשן זעען דיך, קודם כל דארף מען רעדן וועגן דיינע ווידיאוס וואס דו מאכסט, you have almost weekly, אדער מער ווי weekly, ביסטו אויף א פרויען פעדער status. מ'וויל נישט די עולם זאל ברעכן. Exactly. ביסטו אויף א פרויען פעדער status. And people just love you. You're very popular. איך האב דיך גע love ט from the get go ווען כ'האב דיך געזען דארט. ס'איז געשמאק. וואס דו פארציילסט און וואס דו ביסט מסביר איז געשמאק. So, tell us a little bit the food industry, how did you get into it, why are you so passionate about it, what's your mission now מיט ווען ס'קומט צו food, ביסטו א healthy food eater, ביסטו א. Mission, וואס א נייעס? Meaning האסט promoted טשוטשוס, but I don't think דו עסט טשוטשוס, דו זאגסט דו watch ט אויף healthy, דו האסט. איך מעג עסן טשוטשוס. In moderation. In moderation, so, דו ווילסט וויסן מיין journey אביסל, so איך האב אנגעהויבן אריינצוגיין אין די work force בערך 10 יאר צוריק, מיין ערשטע דזשאב איז געווען אין א bakery. איך האב געארבעט אין Kosher West אין די bakery department, איך האב גע manage ט זייער bakery department. למעשה, it only takes you so far, ס'איז א מורא'דיגע שווערע דזשאב, דארפסט אויפשטיין 5 פארטאגס, you gotta work there, ס'איז א physical job אויכעט. למעשה, at that time האב איך געהאט אן opportunity אריינצוגיין, Kosher West was looking for a manager on their floor אויכעט. So, איך בין געגאנגען צו די management דארט, how about me? איך האב געזען bakery איז זייער limited פאר מיר, ווי גיי איך שוין אנקומען? הגם די בעל הבית וואס איך האב געהאט אין די bakery up to this date איז מיין בעסטע בעל הבית I ever had. If he had any other opportunity ווי איך קען וואקסן, I would pick him even at lower pay. א doll of a guy, מענטש וואס, כ'מיין דארפסט אים קענען. בקיצור, כ'בין אריין אין די Food Lion. Groceries למעשה at that point in my time איז געווען מורא'דיג tough פאר מיר. מורא'דיג, דארפסט אריין, דארפסט פארשטיין וואס מיינט ארבעטן אין א grocery. You come in the morning, ביסט דארטן 10 שעה א טאג, אסאך מאל מער, יו קענאט ליוו. יעדן טאג וואס די grocery איז אפן ביסטו אפן. יו קענאט ליוו פאר וואטעווער ריזען, ספעשעלי אין וועלכע position דו ביסט. פרייטאג. ניין, קענסט נישט גיין אויף vacation. דו ביסט אין א certain position, קענסט, בקיצור. למעשה פון דארט האב איך מיך, היות איך בין א people's person, האב איך מיך אנגע hook ט מיט Canova Marketing, איך האב אנגעהויבן ארבעטן פאר KCO, וואס איז גפן, גליק, סאדאט. און איך בין געווארן א salesman פאר זיי. So, איך בין געווען א salesman פאר זיי, האב איך אנגעהויבן אריינגיין אין products. So, איך האב אנגעהויבן, as a salesman דארפסטו זיין educated אין דיין product. Correct. ווייל especially אויב דו קומסט salesman, מען קען האבן א עקסטערע podcast נאר פון salesman, but especially ווען דו קומסט מיט א unique item, it's much easier. But ווען דו קומסט מיט א item וואס יעדער איינער האט שוין, you gotta pitch. Why is my item different? Correct. So קודם, אסאך מאל איז טאקע דא זאכן וואס איז different. ס'קומט פון א אנדערע country, אנדערע region. עס האט אנדערע qualities. Most of the time it's all about price. Yeah, it's just ביליגער, But ביליגער, that's what it comes down to. The customer doesn't care, the store doesn't care. But, so that got me into doing research on items. And it's also, more importantly, about delivering it. ס'קען זיין הוילע שטותים וואס דו פארקויפסט, יא? זעלבע chickpeas, פון די זעלבע פלאץ, אנדערע can, אנדערע label. But you gotta market it. פארוואס זאל איך דאס נעמען אלס א buyer? לאמיר זאגן ביידע זענען די זעלבע פרייז, יא? So, עס האט מיך אריינגעברענגט naturally אין marketing. מיין job אלס א salesman איז צו market ן. Any salesman דארף market ן עפעס. ביסט real estate, market סטו הייזער. ביסט אין life insurance, market סטו life insurance. אזוי איז עס. So, דאס האט מיך אריינגעברענגט. און פון דארט, היות איך האב זייער א גוטע שפראך, מיין מעלה, אויב איך קען זאגן, מיין ego. מיין מעלה וואס איך האב איז, איך בין מורא'דיג גוט מיט articulation. איך בין, ווייסט מיט articulation? יא, איך טראכט, מען דארף טאקע רעדן וועגן healing, okay. איך בין מסביר א זאך זייער זייער גוט. איך האב די אייבערשטער מיר געגעבן די מתנה, ס'איז נישט מיין ego, ס'איז א פאקט. איך קען מסביר זיין, אזוי ווי דו האסט געהערט ביז יעצט, איך קען מסביר זיין, איך קען ארויסברענגען עס צו נעמען אויף קליינע טעלער. איך האב געזען וויאזוי דאס איז געטון מיט מיינע sponsors. Right. You're very, very good. You have a good brain. So, right, ניין, ס'איז נישט א גוטע brain, דארפסט פארשטיין, ס'איז דא. ס'איז א פלאצנדע brain. So, לאמיר זאגן, ס'איז דא א funnel, יא, דו נעמסט information, און condense ט עס, און דו ברענגסט עס ארויס אין א workable form. דאס איז מיין מעלה. So, אויך, איך האב נאך א מעלה, מיין מוח, איך האב ADHD. וועגן דעם מיין קאפ טוט מיך שוין וויי פון זיצן, מ'דארף נעמען א break. איך האב legit ADHD. I didn't know that. You don't, usually ADHD איז א ביסל מער jumpy, ניין? ניין, פארקערט, ס'איז דא צוויי מיני ADHDs. דאס איז מענטשן ווייסן נישט, איך האב גערעדט דערפון ביי חרטה וחיים podcast. ס'איז דא ADHD וואס איז ADD. נאכדעם דא אנדערע ADHD וואס דו ביסט וואום, ביי דיין מוח רייסט שטיקער. So איך האב די מין ADHD, ווען איך זיץ אויף א פלאץ צו לאנג, איך כאפ א headache. בקיצור, so, היות איך האב ADHD, איך consume information, זייער אסאך information, ס'ליגט דא, און at any given point, איינער פרעגט מיר א קשיא, ס'גייט זיין אביסל controversial וואס איך זאג, but איינער פרעגט מיר, איך בין געווען אין שול, this is just to explain to you how my brain works, איינער פרעגט מיר אין שול, בראך, קום אהער, איך האב דיר יעצט געלערנט גמרא, וואס איז די חילוק פון א שוטה און א רשע? אויפן spot, א שוטה איז איינער וואס גייט נישט צום כותל, א רשע איז איינער וואס גייט יא צום כותל. דו פארשטייסט? That's how my brain works. So ווען איך רעד ביים פארום, by the way, איך האב א flow ווי איך רעד. אויב מיין יונגל walk ט אריין אין מיין podcast 25 minutes in, איך מעק עס אויס און איך הייב אן פריש. פארוואס? Because I lost my brain of thought און ווייסט די joke איז, די צווייטע podcast גייט אויסקומען אינגאנצן אנדערש. זעלבע concept, but אנדערע examples. So ווען איך רעד, למשל מיט פעדער, ווען איך try ארויסצוברענגען עפעס אן example, ס'געט א קום אריין אין מיין ADHD מוח, מיין AI model צינדט זיך אן, אזוי איז naturally בין איך אזוי געבוירן געווארן. דו פארשטייסט ווען איך קום אהיים און מיין ווייב פרעגט מיך א שאלה, יאסי וואס מיינט דאס? און איך הייב איר געבן א 5 מינוטיגע תירוץ ביז זי כאפט אז איך trip אויף איר. און זי זאגט מיר, הער אויף פון דיינע מעשות. But פאר 5 מינוט האט זי מיך געגלייבט. ווייל איך האב איר, דו פארשטייסט וואס איך זאג? So איך articulate זאכן זייער גוט, און איך בין עס מסביר זייער גוט, און אויך איך האב די wild examples, און איך ברענג עס אראפ צו א, איך האב געמאכט מיט משה מאיר, איך האב געמאכט א ווידיאו פאר משה מאיר'ס כוס מסורה oil, יא? So איך האב גע try ט מסביר צו זיין, ס'איז א העכערע level פון oil, let's be honest, ס'איז נישט regular extra virgin oil, ס'איז דא אין די גמרא א קאנצעפט פון נוטף מעצמו, oil וואס טראפט פון זיך אליין. אבער איך זאג, ווען דו געסט איינעם א פראסק, דער שפייעכץ וואס געט א שפריץ ארויס, די ערשטע שפייעכץ, דאס איז די olive oil. דו פארשטייסט? So, און מענטשן האבן עס ליב, ס'איז אינטערעסאנט. מענטשן האבן עס מורא'דיג ליב, און it's the הסברה, that's the bottom line. Listen, פעדער איז amazing. יעדער האט א following וואס איז sick, sick, דו קענסט נישט. ס'איז מורא'דיג, דער מענטש האט אונטער זיך 20 30 טויזנט people, ס'פארט ארום, דו האסט קיין מינוט, איך האב געמאכט א ווידיאו מיט אים, צוריק געקומען פון לאנדאן, פון וויליאמסבורג, פעדער ברענגט מיט זיך מורא'דיג אסאך weight behind it, און איך בין זיין superstar, איך בין זיין actor, איך hire אויף א מענטש, א קאמפאני קומט צו מיר ווייל זיי ווילן מיך און זיי ווילן פעדער, so איך ברענג די action און ער איז on the production side, so ברוך השם איך האב, ס'איז געווען זייער א גוטע, אונז ארבעט מיר זייער זייער פיין צוזאמען, זייער אסאך companies לויפן אונז נאך, but איך האב היינט א נייע סיסטעם, איף איי קענט געט 100% ביהיינד יור פראדוקט, איי קענט דו איט. כ'האב געהאט א קאמפאני וואס reached out to me, ער האט basically געמאכט copy paste פון א צווייטן, און כ'האב אים געזאגט I'm sorry, איך האב ליב געלט but איך קען עס נישט טון. איך האב געבויט א fan base, איך גיי מארגן advertise ן עפעס א tissue, און די עולם קומט, און דו קענסט דאך די שבת tissues, ווען דו בלאזט דיין נאז ס'ווערט צושטרויבלט, איי קענט סטענד ביהיינד דעט, come on, איך קריג פאר די גאס גייטס מיר צאלן, איך האב א brand, איך האב געבויט א brand אז מענטשן trust ן מיר. So that's in short וויאזוי איך בין אריין אין די food line, און יעצט בין איך אריין אין די grocery line נאכאמאל, אבער היות איך האב אנגעהויבן actively זיין אין די marketing, ווייל וויאזוי איך האב אנגעהויבן די marketing מיט פעדער, so ווען איך בין געווען ביי קענאווער as a side gig, זיי האבן מיך געצאלט עקסטער פאר דעם, פלעג איך market ן זייערע items, זיי האבן זייער שנעל גע realize ט אז דער בראך איז א גוטע marketer למעשה, so זיי האבן מיך געוואלט, זיי האבן אנגעהויבן איך זאל market ן פאר זיי פאר free, זאג איך אים ניין, איך האב א דזשאב, איך גיי נישט market ן, מען האט אנגעהויבן אויסארבעטן deals, כ'האב אנגעהויבן זיין א ambassador פאר טוסקעניני, פארוואס? ווייל טוסקעניני למעשה you can slice it any way you want, יעדע פראדוקט וואס זיי קומען ארויס איז quality, so איך האב נישט קיין פראבלעם, ווען דו ביסט אן ambassador פאר א low level קאמפאני און דו דארפסט אנהייבן, ס'איז דא certain מענטשן וואס איז unfortunate זיי פארקויפן נישט קיין גוטע זאכן, but זיי have to make it, וואס הייסט נזם באף חזיר, יא? Like this, למעשה טוסקעניני איז very easy to do ווייל זיי האבן quality products, און זיי האבן מיך אנגעהויבן צאלן, איך האב אנגעהויבן מאכן, so איך walk איינמאל אריין אין store, איך פלעג עס טון אליין, פון מיין קאר, פון דעם, כ'וואק און פעדער איז שוין געווען דעמאלטס גאנץ famous, but פעדער נאכנישט געווען אויף די level וואס I'm sorry I love you אפרים I brought you up, ניין פעדער נאכנישט געווען אויף די level וואס ער איז היינט, כ'מיין פעדער איז א superstar, but ער walk ט אריין און האסט שוין אמאל געזען וויאזוי פעדער walk ט אריין, האמער דא יאסי בראך, און טאקע randomly, ער רופט, איך הייב אן קוקן אהער און איך בין געגאנגען אויפן spot, וואס איז דאס? דאס טוסקעניני parchment paper, וואס איז דאס? דאס איז טראפל, וואס איז טראפל? כ'האב אנגעהויבן מסביר זיין ס'שמעקט ווי א נאסע וואלד. יא, און דאס, דו האסט שוין אמאל געהאט טראפל? יא. ס' taste ווי א damp וואלד, ס'קומט פון די ערד. That was the rocket ship. און פון דארט האבן מיר אונז אנגעהויבן טון consistent ווידיאוס, און ס'האט אנגעהויבן ווערן מער און מער און מער און מער, און ברוך השם we're doing very very well now, און especially so, איך האב אלץ געהאט די idea פון ביים פאראן, it was always in my mind, אזוי ווי מיר האבן געשמועסט אין די beginning, I never had the guts to do it, sometimes you just gotta, און ס'איז funny, the second I decided, כ'האב עס געשיקט קודם פאר צוויי דריי חברים, א draft וואס איך גיי קיינמאל נישט post ן, but עכט ווען איך האב עס אנגעהויבן האב איך געהאט די idea פון מאכן בויקער שטימע 0.1, עכטע מיילעך קאהן בויקער שטימע, and they told me, you have to give up, דאס איז sick, און I started doing it in small form, within 2 weeks, 3 weeks, איך האב 5000 listeners, ס'איז נישט נארמאל, קודם כל ווייזט עס אויף, אזוי ווי דו האסט געזאגט, די lack of content וואס exist, but it gave me מורא'דיגע חיות, it gave me a push to go forward, מענטשן ווילן דאס, let me take my God given talent and let's get it out there. Right. So wow, so it's very interesting. So basically דאס איז דיין story of your rise to fame ווי מ'זאגט. Right. Right now האלטסטו אונזער food industry האט עס? Is it a good market overall? So דו דארפסט פארשטיין וויאזוי די food industry ארבעט. ארץ ישראל איז behind מיט די אמעריקאנע culture מיט 10 יאר, העלאו קיטי הייבט יעצט אן ווערן popular אין ארץ ישראל, כ'מיין נישט דווקא העלאו קיטי, but אזוי ארבעט עס, די אידישע food industry איז 2, 3 אדער 5 יאר behind די גוי'אישע industry, meaning ווען sourdough האט שוין exist אין די גוי'אישע industry פאר 10 יאר, האט עס אנגעהויבן ווערן popular ביי אונז 3 יאר צוריק, ווען meat boards און פיש, אלעס לויפט נאך די industry, so דאס איז number one. ווען איינער קומט ארויס מיט א unique product, עכטע unique product, ביז א מינוט איז דא טשון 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 20 copycats, און אסאך מאל איז עס מורא'דיג painful, איך ווייס פון א פראדוקט וואס א מענטש האט געארבעט מורא'דיג שווער ארויסצוברענגען, און ס'איז ממש א painful מעשה, א פראדוקט, זייער א popular product, און ער האט געארבעט מורא'דיג מורא'דיג שווער עס ארויסצוברענגען, מכח אל הפועל, ער האט געדארפט source ן פון טשיינע, it was in development stages probably for 3 years, געקאסט עפרה זהב, he finally got it out there, און hit off right away ווייל ס'איז א sick product, די עולם האט געוואלט. געקומען א גרויסע קאמפאני און געגאנגען געמאכט copy paste, ביליגער, boom, the guy is out of business. That's a sad story that a lot of people, און פון די גרויסע company standpoint, it's a shark business, it's a do or die business, so זיי האבן זייער business model, איך רייס זיי נישט אראפ, but איך זאג דיר נאר די point פון די מעשה וואס איז געווען. So, ווען איינער קומט ארויס מיט sourdough. גייט יעצט יעדע bakery אנהייבן מאכן sourdough because that's what די עולם wants. אבער למעשה if it's not a unique item, sourdough happens to be איז שוין גענוג לאנג אין די market צו ווייזן אז די עולם וויל עס. ס'גייט בלייבן. ס'גייט בלייבן. Meat boards went down tremendously. Why, by the way? וואס? Why did it go down? Because of די געלט אדער די economy? ניין, ווייל א meat board ברענגט דיך נישט גארנישט צום טיש, technically. I agree. וואס ברענגט א meat board צום טיש? ער נעמט א bunch פון שטיקלעך פלייש וואס דו זי קענט קויפן separately, און ער לייגט דיר עס אויף א board און ער טשארדזשט דיר דריי מאל די פרייז. יעצט ס'דא unique meat boards וואס קיינער קען נישט טאטשן, יענקי הירש למשל, next level, ער צאלט מיך נישט פאר די ad, but איך ווייס ווייל יעדע מאל איך גיי צו מיין טאטע אין טשעסטער, מיין טאטע קויפט פון אים זיין meat boards, זיין meat board פיין, זיין chicken, נישט אמאל געהאט זיין chicken board? שעפער איינציגער, שעפער איינציגער, זיין chicken board, ער האט אזעלכע. כ'ווייס וואס ער טוט, but אזעלכע lollipop. מ'מאכט עס אין די kitchen פון קאנטינענטל. לייב זשאו פיטן, he has it, but everybody else. But ס'איז נאך אלץ expensive, relatively צו וואס. ס'איז זייער טייער, but again, די קעלט קענסטו טענה'ן, you know, the guy is expensive, it brings you something unique, something different. Correct. You know, שביתה, יא. משה פעלדמאן איז ארויסגעקומען מיט די שביתה, יעדער מאכט אים יעצט נאך, יעדער איינער האט שביתה recipes, יעדער איינער האט דאס. But א meat board ברענגט דיר גארנישט צום טיש, וועגן דעם it's falling, שביתה איז געווען א fad, it's falling, יעדער וויל נאך מאכן שביתה, ס'קומט אין די זומער, but די שביתה fad איז over, in my opinion. וואס איז שביתה תכלית? ס'איז side of salmon וואס דו האסט אדער געגרילט אדער געבאקן, יעדער קען עס טון, קענסט שוין נישט מארקעטן שביתות, חוץ אויב איינער, איך ווייס נישט, איך האב קיינמאל נישט געטעסט משה פעלדמאן'ס שביתה, I don't know. יא, איך האב עס געטעסט, ס'איז זייער גוט. So that's it, if you take yourself above this, so דאס איז די וועג וויאזוי די food market ארבעט. So פון איין זייט, based אויף 20 years ago, איז דא טויזענטער טויזענטער מער options, איינער גייט היינט אין גראסערי, מען קען ווערן dizzy, ביסט געגאנגען אין א קליינע corner גראסערי פאר 10 יאר צוריק, איך געדענק נאך ווען ס'איז געווען די מושג, איך ווייס נישט צו דו געדענקסט נאך, מען פלעגט נישט נעמען קיין loaf ברויט, מען פלעגט נעמען א האלבע ברויט, מען האט עס געשניטן, פארדעם נאך, מיין מאמע פארציילט מיר שוין קיין flour, געווען א גרויסע bag flour, און זי האט גענומען פונט, איך פלעג קויפן אין מיעל מארט, מיין מאמע פלעגט קויפן אין מיעל מארט ראזענפעלד דארטן אין וויליאמסבורג, דארט האט זי געקויפט די איינציגע פלאץ וואס געהאט take out, מען גייט געהאט האש פאפיס, ער געהאט rotisserie, היינט די amount פון foods איז sick, so פון איין זייט יא די grocery bills גייען ארויף ווי משוגע, ס'איז א גרויסע פראבלעם, ווייל קינדער היינט, איך גיי מיט מיין טאכטער, זי דארף פאר א trip 30 דאלער, דו ביסט צודרייט, איך וויל איר צוזאם פאטשן, סתם פאר back and forward, זי דארף האבן דאס, זי דארף האבן יענץ, פון די אנדערע זייט זייער אסאך פון די products זענען fake products. יא, אבער דאס האט צו טון מיט די economy, די פרייזן. איך מאך יעצט שבת אין די זומער especially, מיינע עלטערן זענען אין country, so איך shop פאר שבת. ס'איז 500 דאלער. די bare minimum פאר פינף זעקס מענטשן, ס'איז 500 דאלער. צווישן פיש און פלייש און dips און חלה, basic essentials, מילכיגס, אביסל א cheese cake, א דאס. גראסעריס איז זייער שטארק ארויף. איך קויף גארנישט ready. איך קויף גארנישט ready. איך רעד, די side of salmon איז 60 דאלער. פיש, אונז מאכן א meat board אליין, ס'קאסט טאקע 100 דאלער, איך קויף אפאר steaks מיט אפאר chicken, איך מאך אליין א meat board, ס'קאסט 100 דאלער א full meat board. Instead פון 250 אדער 300 דאלער, 100%. Correct, but מיט דעם אלעם, יא, ס'איז עס 500 דאלער. So groceries איז אסאך ארויף, there's nothing, inflation איז ארויף, איך האלט מיט די פרייזן, אייער איז געווען א roller coaster over the last year, ס'איז געגאנגען פון. עס איז נאך אלץ טייער, 4 דאלער. ס'איז טייער, but come on, ס'איז געווען אכט, אונז האבן געצאלט 8 דאלער א dozen, 8 דאלער א dozen, ס'איז געווען פאר דעם 2 דאלער א dozen, so אייער fluctuate, מילך האט זיך געהאלטן pretty stable, I have to say. Regulated, יא, כ'האב יעצט געזען, ס'איז 369. So דאס האט זיך געהאלטן pretty stable, but overall inflation איז real. ס'מיינט אז דו דארפסט נעמען אין באטראכט פאר 50 יאר צוריק, די זעלבע item קאסט היינט טייערער, regardless צו ס'איז דא natural inflation. יא, but ס'איז 400%. I remember going shopping for my family ווען איך בין געווען א בחור, ס'איז געווען 100 דאלער, 120 דאלער, מיט א chocolate און א candy, מיט א fruit platter. געדענקסט ווען א fruit platter געווען 399? So, again, איך דארפסט פארשטיין. ס'איז ארויפגעגאנגען מיט 400%. Again, דאס איז א general זאך. But די cost of production איז ארויף אסאך מער. דו ביסט געגאנגען צו איין מענטש וואס האט געאונט איין גראסערי, און ער האט דיך געמאכט אליין די fruit platter, און ער האט דיך אלעס. היינט, דו גייסט אין א גראסערי, ס'קאסט 18 מיליאן אויפשטעלן א גראסערי, ס'קאסט 30 40 ארבעטערס, מ'געט דיך service, די זאכן קאסטן געלט. דער בעל הבית דארף ארויסנעמען די געלט somewhere, but אויכעט, to your point מיט די פינף 600 דאלער א שבת פאר פינף זעקס מענטשן, יא. דו קוקסט וואס גייט פאר, איך האלט מיט, דו קוקסט וואס מענטשן קויפן, 60% פון what they buy, they don't really need. יא, כ'האב געזען דו מאכסט די point. They want it, ס'איז א פאקט. אויב איך למשל, איך מאך די point זייער קלאר, דו האסט א שטוב מיט פיר קינדער, דיין הויז איז completely ליידיג, האסט נישט קיין איין, ביסט יעצט צוריקגעקומען פון די country, דיין הויז איז ליידיג, האסט נישט קיין מילך, האסט נישט קיין ברויט, האסט נישט קיין cans, I'm talking about נישט קיין plastic לעפלעך, נישט קיין plastic טעלערס, zero. יא, עס איז מינימום 500 דאלער אנצופילן דיין הויז. לאז אפ אנפילן דיין הויז, okay, דו האסט יעצט 300 דאלער אין דיין bank account. That's all you have. וואס גייסטו קויפן? That's what you need. Okay. מילך, אייער. Whatever, that what you going to buy with those $300. Fruits and vegetables. That is exactly what you need. אוואדע, whatever the number איז, דריי צו פיר, א גרעסערע משפחה איז פיר, א גרעסערע משפחה פינף, the point איז, מענטשן לייגן consistently אראפ $1000 א וואך. 60% of that you don't need. ס'מיינט נישט אז דו מעגסט נישט. But ס'מיינט אז you don't really need that, you want it and that's perfectly fine. איך האב די זעלבע conversation מיט מענטשן וואס שרייען אז חתונות קאסטן טייער. I broke it down. יעצט איך האב געטשעינדזשט אביסל מיין מהלך, איך האב געשריגן אז בר מצוות קאסט ביליגער, איך מאך יעצט בר מצוה די אייבערשטער זאל אפהיטן, דו הערסט אן arm and a leg, but the point איז. ס'איז טייערער ווי א חתונה און דו האסט נישט קיין צווייטע זייט. ס'איז נישט טייערער ווי א חתונה, but איין זאך וואס א בר מצוה האט א מעלה איבער א חתונה, it's a one time thing. Anyway. ניין but איך האב געזאגט פאר מענטשן ס'איז דא א minimum cost צו קענען מאכן חתונה נארמאל, whatever that cost, 60, 70, 80, מענטשן זאגן ס'קאסט מיך ביי 120 האב איך אויפגעהערט ציילן, און האט מיר אנגעהויבן מסביר זיין אלע זאכן וואס מען מוז האבן, איך מוז אים קויפן א מחזור, זאג איך אים דו מוזט נישט, דו ווילסט, איך מוז אים קויפן לייכטערס, דו מוזט נישט, דו ווילסט, פאר 30 יאר צוריק האב איך נישט געקויפט קיין לייכטערס, אויך היינט די שידוכים ביי די חסידים איז like 6 months, דאס מיינט דארפסט אריינפאקן א אתרוג פושקע, דו מוזט די זאכן נישט קויפן, דו מוזט נישט קויפן קיין bedroom set, דו מוזט נישט קויפן קיין. פארוואס נישט? פארוואס יא? פארוואס דארף מען נישט א bedroom set? כ'רעד נישט א bedroom set, אוודאי בעטן מיט דעם, איך רעד די, okay bedroom set איז נישט קיין גוטע example, איך רעד פון די china closet. יא דאס דארף מען. פארוואס דארפסטו א china closet? גראדע דארף מען נישט קיין bedroom set אויך נישט, די שיינע fancy, איך האב די נייע, ווען איך האב געמופט צו מיין נייע הויז, איך האב געהאט, איך האב באקומען די, ניין איך האב באקומען די אונגערישע heavy מעבל ווי ס'פלעגט הייסן, so און איך האב באקומען א 32 בעט, 38 whatever די בעטן איז, so איך האב decided, מיינע קינדער רוקן זיך אריין צו מיר אין בעט, okay at that point זענען געווען קלענער היינט שוין נישט, איך האב געמאכט א ווען איך move צו מיין נייע הויז, queen בעטן, שיס מיך, six די בעטן, איך האב, okay די היינטיגע הייזער אין מיין bedroom קענסטו מאכן א קליינע שבע ברכות, די וועג וויאזוי זיי בויען ס'איז האלב די הויז, איז crazy, וואס איז א חילוק? כ'האב געקויפט צוויי זעכציגער בעטן, כ'בין געגאנגען צו א קאמפאני דא אין לעיקוואוד, כ'האב געצאלט $800 per mattress, ווייל איך האב זייער ווייניג תאוות, but די פאר תאוות וואס איך האב, האב איך ליב צו מאכן all the way, שלאפן ביי מיר איז א תאווה, איך invest זייער אסאך אין א קישן, Dream pillow, mattress, בקיצור, so guess what, איך האב גענומען מיין גאנצע אלטע bedroom set, עס אריינגעלייגט אין מיין guest room, און איך האב יעצט צוויי מאדראצן, beautiful, איך גיי לייגן eventually אין די back עפעס, what do you need in your bedroom? ווייסט איך מיין? So ס'איז דא זייער אסאך זאכן ווען ס'קומט צו marriage וואס דו שרייסט מ'מוז האבן, really if you break it down, you want it. און גראס, און דו מעגסט עס וועלן, but complain נישט אז ס'קאסט חתונה מאכן $150,000, complain נישט אז groceries קאסט $1000, ווען זייער אסאך, כ'ווייס נישט וואס די פערסענט, מ'וועט זאגן 60, 40, 30, a lot of the percentages of what you're buying is what you want and not what you need, and it's perfectly okay to want it, but do not complain that that want is coming with a higher cost. זייער simple. Right. Nice. נאך א נייעס. וואס נאך א נייעס? איך בין נייגעריג, וואס איז יאסי בראך'ס mission? So יאסי בראך, דו מאכסט מיר דא sound ן, ווייס איך מיין ווי דו אינטערוויוסט ראבערט קענעדי, but וואס מיין mission איז, עכט, if you go down to it, כ'האב אלץ געוואלט זיין א educator, meaning איך באקום pleasure, נישט פון א egotistical point of view, איך באקום pleasure צו עדיוקעיטן וועגן דעם, און איך האב מסביר געווען א שטיקל די dynamic אויף מיין בין פארן, כ'ווייס נישט צו דו האסט עס געהערט, וויאזוי די עולם איז נישט מוחל קיין עבירות. די עולם try ט צו separate ן church און state. דער בראך זאל מיר נישט קומען זאגן קיין תורות. פון אזוי ווי איך האב געהאט אין בית מדרש איינער וואס האט אנגעשריגן דעם צווייטן ווייל ער האט געברענגט cake פארן דאווענען, פון דיר וויל איך נאר הערן נבלה. ווייסט איך מיין? פארוואס? ווייל מענטשן האבן א מורא'דיגע hard time צו מישן. איך מיש אויס, איך קען נישט פונעם זעלבן מענטש הערן עפעס אנדערש, אפילו אויב דער מענטש רעדט נישט perfectly fine, but מענטשן זענען מורא'דיג comfortable אין boxes, the more boxified דו ביסט, די מער קען איך דיר אפלערנען, די מער מענטשן, און מענער especially, פרויען האבן אסאך גרינגערע צייט צו blur ן די lines, ביי מענער everything איז משוגע technical, דא איז מיין הויז און דא איז מיין ארבעט, דאס איז צוויי אנדערע זאכן, פרויען זענען זייער blurred, מיין ארבעט, מיין הויז, מיין מאן, מיינע קינדער, מיינע friends, אלעס איז אין איין קוגל, ווייל אזוי זענען זיי by nature, וועגן דעם זענען זיי אסאך מער capable פון multitasking ווי מענער. פרויען naturally קענען ברומען, רעדן אויפן phone, טיילן פראסקעס און קאכן, ווייסט וואס כ'מיין? So ביי אונז, די וועג וויאזוי אונז deal ן מיטן לעבן איז אונז לייג מיר אלעס אין א perfectly labeled box. Compartmentalized. Compartmentalized, ווייל אזוי ווייס איך וואס ס'טוט. So. ווען דו עפענסט אויף איין box וואס דארט דארף זיין זאקן, but דו טרעפסט דארט bananas, ווערסטו ווילד. So דאס איז וואס געשעהט ווען יאסי בראך איז אין איין box, ווען דער בחור רעדט בני יששכר, oh hell no, איך check ארויס, דאס איז נישט וואס איך וויל פון די box. פארוואס? ווייל בעצם וואס איז wrong? וואס איז wrong? But יעצט דארפסטו שוין מאכן א דריטע box. דאס איז א box פון יאסי בראך וואס קען אויך זאגן בני יששכר'ס, and you're not ready to make a third box. So, וועגן דעם האלט איך נישט אזויפיל דרשות, but אין א more intimate setting, ביי מיין שווער, ביי שבע ברכות'ן, מענטשן הערן מיך רעדן, איך האב מורא'דיג אסאך knowledge, ווייל איך בין זייער א אנגעליינטער אנגעלערנטער מענטש, איך בין בני יששכר איז מיין number one רבי, איך קען עס ישר והפוך, און there's a lot of קבלה איז deep psychology, ס'איז דא אסאך זאכן וואס איז נוגע פאר אונז on a day to day basis, ווייל צו זאגן שם איז אוודאי קבלה איז און עס איך ווייס מיין רב גייט זיך אויפרעגן וואס איך זאג דא, but איך האב געהאט אסאך שמועסן פון דעם, but at the end of the day אז דו קענסט נישט האבן דערפון anything, any value on it on a personal level, האט נישט קיין שום value בכלל. אונז זעמיר נישט אין די ביזנעס פון זאגן שמות און משביע זיין מלאכים, you have to take some, there's something limit, רבי שמעון בר יוחאי האט עפעס געזאגט וואס יעדער קען personally ארויסנעמען א level און דאס האב איך ליב מסביר צו זיין. So מיין mission אין life איז to be an educator, די fact of life איז אז people are very unforgiving, so איך בין נישט יעצט capable, איך בין נישט גענוג accepted צו קענען ארויסגיין און געבן שיעורים, הגם איך האב א פלאן, איך האב געהאט א passion ארויסצוגעבן מצוה יומי, איך לערן זייער אסאך חינוך, און ס'איז מורא'דיג crucial פאר די יונגווארג, דו ביסט דאך, דו delve סט דיך אין די, דו שווימסט אין די וואסערן, די חינוך שרייבט אין זיין הקדמה אז אזוי גרויס, און דאס איז 800 years ago, פארוואס זייער אסאך פון זיין דור זענען אפגעפארן, ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין אהנונג וואס זיי טוען. They were not connected, איך טו, איך שאקל לולב, פארוואס? כ'ווייס נישט, די תורה זאגט ס'איז דא גראז און ס'איז דא א lemon, מ'גייט שאקלען, so די חינוך זאגט מיין mission אין life איז דיך מסביר צו זיין exactly פארוואס די מצוה איז דא, what the purpose of it, און אזוי עסט דיך קענען connect ן. So איך האב געוואלט ארויסגעבן א WhatsApp slash podcast whatever you wanna call it מצוה יומי, יעדן טאג ס'איז דא 365 מצוות, יעדן, sorry, 613, 365 טעג א יאר. די idea איז wow. זאגן אין 10 מינוט א טאג מסביר זיין די ערשטע מצוה אין בראשית פריה ורביה, די צווייטע מצוה לך לך מילה and so on and so forth, אבער איך ווייס אז די עולם גייט ארויס check ן כי לעולם חסדו, ווייל איך קען זעהן אויף מיין WhatsApp group, based אויף די topic ווי סאך מענטשן, איך בין דאך אויף די community admin, איך זעה יעדן, ברוך השם איך האלט שוין ביי 2000 כמעט, but יעדע topic קען איך זעהן ווער וואס ס' trigger ט וועם, בום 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 געבן א גיי אראפ, און 80 חברה געבן א join, so איך ווייס בראך קומט ארויס, און קען זיין ס'איז מיין טאוט, קען זיין ס'איז totally wrong און איך בין insecure, ווייל איך בין זייער insecure, but די fact איז, איך האב נאך א hard time to break through that type of reality, ווייל מענטשן האבן נישט קיין, האבן א mistake מיך צו לייגן, so מיין mission אין life איז צו זיין א educator, איך האלט איך בין מורא'דיג גוט אין דעם, איך האלט איך קען אראפברענגען any type of concept on a very low level, so איך וואלט בעצם געווען גוט צו זיין א כיתה א' רבי, און איך וואלט געווען גוט צו זיין א ראש ישיבה, און איך וואלט געווען גוט צו זיין א politician, און איך וואלט געווען גוט צו זיין א פראפעסאר אין א קאלעדזש, פארוואס? ווייל די אייבערשטער האט מיר געגעבן א כח פון נעמען any type of concept און עס מסביר זיין on a layman low level כיתה א' level. So דאס מיינט אז ווען ס'קומט צו גמרא, ווען ס'קומט צו הלכה, ווען ס'קומט צו economics, איך קען עס דיר מסביר זיין ווי דו זאגסט oh you know what, wow כ'האב דאס קיינמאל נישט געכאפט, דו פארשטייסט? So that's my mission אין life. Right. זיי זאגן, וואס איך מיין איז די לעצטע question, איז אז today's days, אמאליגע צייטן ווען ס'איז געקומען צו שידוכים, כ'האב טאקע געוואלט הערן וואס דו האסט גע share ט אויף שידוכים, so ס'איז א two part question, וואס דיין opinion איז אויף שידוכים, but second of all, First of all. אז first of all, איז אז זיי זאגן אז אמאליגע צייטן האט מען, אויב איינער געהאט א therapist איז געווען א פראבלעם, היינטיגע צייטן פרעגט מען ווער איז זיין therapist. Do you think that that's true? And if so, why did it shift into that place? So mental health איז אלץ געווען א סטיגמע, פאר די זעלבע reason פארוואס יאסי בראך קען נישט ווערן accepted ווען ער גייט זאגן מענטשן האבן געמאכט א box, וואס די box איז, מען האט אריינגעלייגט אלע type of mental illnesses אין איין box, מען האט עס נישט compartmentalized, פארוואס? ווייל ס'איז געווען א information deficit. און אונז האבן געהאט ADHD אלס קינדער און מ'איז געגאנגען צו די corner, מ'איז אהיימגעשיקט געווארן, מ'האט געכאפט א פראסק, נישט ווייל זיי זענען געווען narcissist, they literally had no literature on how to deal with it. יעצט אז information איז מער אפן, הייבט מען אן כאפן, עי, anxiety איז אן עכטע mental issue, דאס איז א chemical imbalance, ס'איז נישט פשט, אזוי ווי איינער חס ושלום האט יענע מעשה, אדער איינער האט אז איינער האט heart disease, ס'איז דא צוויי מיני depressions, דו האסט א depression ווי דיין טאג איז דיר נישט גוט געגאנגען, אדער דיין טאטע חס ושלום איז נפטר געווארן, אדער א ווייב האט דיך איבערגעלאזט אדער whatever, דאס הייסט temporary depression, דאס איז depression וואס קומט פון א outside source, ס'איז דא מענטשן וואס האבן chemical imbalances, איך לייד פון seizures, okay? איך, ס'איז א לאנגע מעשה, ס'איז אין קורצן איז אז איך האב געליטן פון migraine זייער א לאנגע צייט, כ'בין געגאנגען צו א גרויסע neurologist, I was heavily misdiagnosed. מ'האט געמיינט איך האב migraines, און מ'האט געמיינט איך האב abdominal migraines, whatever, bottom line איז איך האב געדארפט האבן א actual ריזיגע seizure מ'זאל כאפן, איך האב כמעט אראפגעביסן מיין צונג, מ'זאל כאפן אז ס'איז seizure, ניין דו מיינסט ס'איז א joke, דו ווייסט וואס געשעט ווען דו כאפסט א seizure? Your teeth clamps shut, וועגן דעם איינער וואס ליידט עכט פון seizures, ווען מ'זעט ער גייט האבן א seizure רוקט מען אים עפעס אריין אין מויל, ווייל ער קען געהעריג אראפבייסן זיין צונג. איך האב געהאט אויף די וואנט, כ'וויל נישט זיין gross, but די וואנט behind מיר, כ'האב מיר געשאקט, ס'איז געווען פול מיט בלוט. Anyway, יא, כ'האב געדארפט האבן surgery אויף מיין צונג, whatever, די point וואס איך וויל דיר ארויסברענגען איז, seizures, יא, temporal lobe epilepsy, ס'איז א chemical imbalance, ס'מיינט אז די neurological messages וואס דיין מח שיקט ארויס, איז עפעס wrong מיט די structure. Mental, most mental illnesses are like that, צי ס'איז schizophrenia, צי ס'איז ADHD, anxiety, depression, און מענטשן נעמען medication פאר דעם, און מ'איז perfectly fine. דו האסט high blood pressure, נעמסט medication פאר דעם. דו האסט א headache, נעמסטו Tylenol. ביי mental illness, ס'איז געווען די מורא'דיגע סטיגמע. היינט ס'איז נאך אלץ דא א ריזיגע סטיגמע, און זאלסט חס ושלום קיינמאל נישט זאגן, צי ווען ס'קומט פאר שידוכים, צי זאלסטו קיינמאל נישט זאגן אויב ס'איז א benign mental illness, איך רעד נישט אויב ס'איז whatever עפעס וואס קען עכט affect ן א marriage, but אויב איינער לאמיר זאגן האט anxiety, certain anxieties, but ס'איז זייער low level און ס'איז fully regulated מיט medication, איינער וואס האט ADHD, זאג נישט א, רעד מיט איינעם פאר דו share סט די information ווייל מענטשן זענען משוגע stigmatized, but it's much better than it was, מענטשן זענען מער educated, דאקטוירים promote ן עס, יעדע medical center האט היינט א psychologist on premises, therapists, מענטשן גייען פאר טויזענטער מינע mental breathing exercise, ayahuasca, whatever it is, information איז סאך מער אפן. Right. און shout out צו דיין טאטע איז דאך אויך busy מיט דעם יום ולילה, ער האט געסטאפט post ן because ער האט געזאגט אז מ'האט אים געבעטן ער זאל נישט post ן ווי אפט ס'געשעהט א suicide אין די community because it's בעסער אז מ'שערט נישט. Right, so suicide איז א עקסטערע issue וואס איך ווייס נישט מ'וועט קענען tackle ן היינט, but in short, ס'קומט אסאך פון chemical imbalances, איך ווייס מענטשן וואס זענען constantly געווען אויף פילן, און ס'איז א מורא'דיגע אחריות פאר א דאקטער אויך ווען דו subscribe סט medication, דו subscribe, subscribe זאלסטו צו די channel, prescribe סט medication, you gotta follow up, און די medical industry נאכנישט designed, דארפסט האבן א feeling צו קענען follow up, whatever, but ס'קומט אסאך, מענטשן זענען געווען constant אויף medication, מ'האט געטרייט צו regulate ן, זיי האבן געהאט עכטע mental illnesses, chemical imbalances, און whatever they couldn't do it, but וואס איז דיין צווייטע שאלה פון שידוכים וואס געוואלט פרעגן? יא, וואס האסטו געשערט אויף דיין פאדקעסט וועגן שידוכים? So די points איך האב געוואלט ארויסברענגען. Do you think we have a שידוכים crisis? ווייל איך personally איך זעה עס נישט, איך לעב נישט אין. ס'איז נישט דא קיין שידוכים crisis, כ'האב עס געטראכט פון רופן שידוכים crisis but נאכדעם האב איך עס געטשעינדזשט, כ'האב עס גערופן סתם שידוכים part one און דאנערשטאג קומט ארויס שידוכים part two, what's the idea? די idea איז ווייל וואס איז בין פארן? בין פארן טשעינדזשט נישט די וועלט, בין פארן טיילט פראסקעס. בין פארן איז ווי דער מגיד שיעור אין ישיבה וואס גיסט וואסער ווייל ער וויל זאלסט קומען צו שחרית. יא, פארוואס? ווייל די idea איז אז וואס איז דא א פראבלעם ביי שידוכים? די פראבלעם ביי שידוכים איז, ס'איז דא למעשה א פראבלעם, ס'איז דא צוויי problems, problem number one איז, ס'איז דא עלטערע מיידלעך און עלטערע יונגלעך, so you have to tackle that, the way you tackle that is you find out the root cause, נאכדעם איז דא א עקסטערע פראבלעם אז מענטשן זענען נישט happy אין marriages, יא, but איך האלט ס'איז די זעלבע root cause. די root cause איז אז די טאטעס און די מאמעס נישט אלץ involve ן זיי דער יונגל אדער דער מיידל אין זייער decision בכלל. ס'איז א outside, דער טאטע און די מאמע האבן decided אז די אנדערן טאטע מאמע איז זייער match און מ'איז זיך משדך, און די בחור און די מיידל זענען מופנה אינגאנצן פונעם equation. יא, און וואס געשעהט? So קודם כל. בחורים וואס זענען אדער יא אדער יא ready אדער נישט ready, איך בין נישט אזוי ווייט אריין אין דעם, but דו ווייסט וואס דיין בחור, האסט געהאט א שמועס מיט דיין בחור וואס ער וויל? Did you even ask his opinion? That's very crucial. פרעג נישט קיין stupid שאלות וואס גייט דיר נישט ברענגען גארנישט צו ער וויל צו ער גייט לערנען. וואס א חילוק? מיין איך האב געזאגט אז ווען מ'פרעגט איינעם, ווען א שדכן זאגט ער גייט זיצן לערנען מיינט ער האט נישט קיין ער האט נישט קיין מידות, און ווען א שדכן זאגט ער האט גוטע מידות מיינט ער האלט נישט ביים לערנען. But whatever the point is, די bottom line overall theme וואס lack דא וואס דאס א. אלטע בחורים און אלטע מיידלעך בלייבן ווייל מ'פיקט זיך, מ'האט unrealistic expectations, instead פון רעדן מיט דיין בחור וואס ווילסטו, גיי ארויס, גיי געב אים autonomy, גיי date איר, איך דארף נישט זיצן דארט ביי יענע, און נאכאמאל, יעדער איינער האט א אנדערע מין שטוב, naturally א בחור וואס קומט פון א זייער א פרומע שטוב, So דו ביסט pro date ן? ווייל דאס איז, דאס, מענטשן קענען דאס אנקוקן controversial. איך בין נישט pro date ן, איך בין pro יעדע individual case. So אז דיין בחור קומט פון א פרומערע שטוב, ווי בשוא איז למעשה נאך די וועג, יא? דארפסטו נאך אלץ, נישט אויפרייסן. דארפסטו נאך אלץ רעדן מיט אים, און אים אלץ זאגן גיי אויף בשעה, אבער גיי נישט אויף איינס א האלבע שעה. וואס דארף זי נעמען פון אים און ער נעמען פון איר פון איינס א האלבע שעה? Zero. צו וויפיל בשעה זאל מען האבן? גיי האלב פיר פינף, מאך עס אויף א בשעה setting, נישטא קיין date, די טאטע מאמע זענען דארט, whatever setting you gonna do it, פיר פינף, but אויכעט פארדעם ווארף זיי נישט אריין. מאך זיכער האסט גערעדט צו זיי. צוויי חברה מיט א מאכט דיר צו די טיר, אה, זיי זאלן זיך אויסקומען. Doesn't work like that. גרייט אים אן, לאמיך קודם הערן וואס דו זוכסט. ווייל פאר די שידוך געשעהט, you gotta do all the information אין די match. דו האלטסט ביים זיצן און לערנען? יא אדער ניין? Be honest מיט מיר. איך האלט נישט ביים זיצן און לערנען. Okay פיין, שדכן קומט, listen, מיין בחור איז גוטע מידות, גייט, ער האלט נישט ביים זיצן און לערנען. די זעלבע זאך מיט די מיידל. א מורא'דיגע מעלה אז א מיידל איז א teacher. וואס ברענגט איר עס אין life אז זי איז א teacher? ס'איז status. פרעג די מיידל, דו ווילסט א learning boy? ווייל זייער אסאך איז פון fakeness, איך וויל א learning boy, but איך וויל נאך אלץ גיין מיט די בית יעקב lifestyle פון fancy קליידער און fancy pocketbooks. א ישיבה יונגערמאן גייט דאס קענען afford ן, דו דארפסט דעם SUV, דו דארפסט די 17 שליסלעך, דער גייט דיר קענען afford ן די lifestyle. So it's all about communication at end of the day. אז דו ביסט קומסט יא פון א שטוב וואס דיין טאטע מאמע זענען יא מסכים, איך בין דעם אין שטוב וואס איך גיי date ן, גיי date. דו גייסט נישט קענען געוואר ווערן אויב דער בחור איז א serial killer, ער קען זיין nice but ביינאכט הרג'עט ער קעציס, you never gonna find that out anyway, but at least common sense, do we have the, און דאס קומט אויך פון זיין ready, אז דו נעמסט חברה וואס זענען צו יונג, און זיי גייען פאר א שידוך, they have no clue what they even want in life, so וויאזוי גייען זיי וויסן, און ס'מאכט tension שפעטער, ווייל איך האב נישט געוואוסט, און נאך מיין חתונה figure איך אויס וואס איך וויל, און זי האט אנדערע מינע values מיט די מין זאכן, but again, אונז רעדן מיר נישט דא שלום בית, but איך ברענג נאר ארויס די נקודה, ווען דער בחור איז מער גרייט חתונה צו האבן, ער האט א מער firm אה, איך וויל דאס טון, וועגן דעם האב איך מורא'דיג ליב ווען חברה וואס ארבעטן שוין האבן חתונה, ווייל ער האט זיך שוין גע set, איך האב שוין א דזשאב, איך ווייס וועלכע direction איך וויל גיין אין לעבן. און איך קען support ן א ווייב און קינדער. דאס איז א עקסטערע discussion, איך האב געמאכט א בין פנים וועגן דעם אויכעט, but דאס איז א separate discussion וועגן די היינטיגע אינגעלייט וואס האלט נישט ביים ארבעטן, but די נקודה overall וועגן שידוכים איז, communicate, involve דיינע קינדער אין די equation, do not make it about yourself, make it about them, make sure they're ready, און when they're ready, give them the full support, און זאג זיי, איך גיי דיר טרעפן עפעס פאר דיר, האסט, דו ווייסט וואס דו ווילסט, זי ווייסט וואס זי וויל, let's make it work together, ווייל at the end of the day, דו ווארפסט זיי ארויס, זיי גייען האבן חתונה, they're on their own, קיינער וויל חס ושלום נישט נאך, כ'האב נאכגעזאגט אויף מיין בין פארן אז ס'דא מענטשן, איינער האט מיר געזאגט ער האט חתונה געהאט מיט זיין ווייב, 30 יאר נאך די חתונה, ווען די קינדער זענען ארויס פון דערהיים, האט זי געוואלט א גט, ווייל בשעת די קינדער זענען געווען האבן זיך געהאלטן busy, but they never spent enough time אויסצו figure ן each other, and then they find themselves, אה, איך האב נישט קיין אנונג ווער דו ביסט, ווער ביסטו, but anyway, that's all I'm going to say on the subject, the rest קענסטו הערן אויף בין פארן. אה, right. Very nice. Okay, wow. אונז האמיר גע cover ט אסאך. And thank you יאסי פארן אוועקגעבן פון דיין צייט. I know how busy you are און ווי לאנג איך בין busy, but again, איך וויל דיך support ן פשוט ווייל, און again, איך וועל עס נאכאמאל reiterate ן, דו האסט א מורא'דיגע אחריות, so איך פיל ווען איך בין א מענטש, נאכאמאל מיין ego קומט מורא'דיג שטארק אריין דא, איך בין זייער א אינטערעסאנטע מענטש, but אויכעט, איך האב זייער firm values און זייער firm beliefs, so איך פיל אז ווען א מענטש ווי איך קומט אויף דיין פאדקעסט, it legitimizes you also. ס'ווייזט, אה, אלי וועבער האט דעם, ניין, יאסי בראך קומט, ווייל איך פארשטיי דיין challenge, איך פארשטיי עס פון איין זייט דארפסטו האלטן די יונגווארג אינטערסאנט, יונגווארג דארפן האבן excitement, פון די אנדערע זייט האסטו א מורא'דיגע responsibility ווייל דו ביסט זייער caretaker, דו געסט זיי knowledge און אויב חס ושלום you mess up האסטו אן אחריות, you can mess up thousands of people, so I wanna. איך וויל זאגן ס'איז זייער וויכטיג וואס דו טוסט, איך וויל נישט זאגן הייליגע ארבעט ווייל מ'וועט מיך דא צאמפאטשן, but it is important אז מענטשן, דאס איז וואס מידיע גייט היינט, דאס איז ווי די knowledge קומט, אונז האמיר א מורא'דיגע אחריות אלס content creators צו האלטן clean, צו האלטן ערליך, within אידישע standards, אבער נישט מורא האבן פון controversy, ווייל דעמאלטס ווערסטו אויסגעפלאגט, דו ווערסט פארטריקנט, און זיי האבן געזען touch controversial subject, but ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'טוט עס. איך אליין אין מיין בין פארן, אין די beginning בין איך געווען מער looser, but כ'האב אנגעהויבן edit ן זאכן. די, ווייל איך, in order צו איך קענען זיין loose, I'm פום, איך פאר. איך בין אין א race track, but נאכדעם איך שיק עס צו אפאר חברים, מען נעמט אראפ אפאר זאכן וואס איך פיל די עולם קען ווערן triggered, און again, ס'נישט קיין שמוץ נישט גארנישט, but ס'איז certain trigger words, און די אייבערשטער זאל העלפן אלי זאלסט האבן אסאך הצלחות, מאך אסאך געלט, און grow into your position, feel the power וואס דו האסט, I'm serious. און ס'נעמט צייט צו acknowledge ן. האב דעם self confidence, ווייסט, you know what, איך האב power, ווען טראמפ שטעלט זיך אויף רעדן, פאר 4 מיליאנען מענטשן, ער ווייסט צו וועם ער רעדט, ער ווייסט ער זאגט איין ווארט גייט מען אים, ער האקט אראפ די קעפל, that comes with power. You gotta believe it. Yeah, that's a good one. און איך האב טאקע די episode recorded על טהרת הקודש זאל זיין כשר special פאר די א בליק website אויכעט. Because זיי לייגן ארויף די podcast און זיי זענען זייער focused אז ס'זאל זיין כשר, די conversation זאל זיין כשר. So, א בליק, לאמיך ענק זאגן עפעס. ס'איז נישט דא מער קיין על טהרת הקודש. דאס איז אלי וועבער 2.0. דאס איז ווער אלי וועבער איז יעצט. ס'איז נישט דא קיין secret אלי וועבער, public אלי וועבער. אלי וועבער איז א בליק טהרת הקודש all the way. Thank you, thank you. you. I appreciate it. יא, שכוח, אך, האב א השגחה. So יא, חברה, קודם כל, יאסי, thank you very much. עס record נאך? וויאזוי האט דאס נאך battery? איך ווייס נישט, ס'האלט שוין probably ממש ביי די רויט. Thank you very much. I want to again thank our sponsors, Luxury Kosher Villas, Florida Kosher Villas, and PZ Deals, and The zero APR. ZeroAPRfunds.com. Please, טוטס מיר א טובה, אויב איר enjoyed the episode, געב א check אריין דארט, געב א check אויס the website, save the number in the contacts. 100%. Content קאסט געלט. Content קאסט געלט. וויל מען ברענגען free content. Support נישט מיך, support דיך. דו ווילסט ווערן entertained, support yourself and support אונזערע sponsors. So yeah, געב זיי א call, זאג זיי איך האב ענק געשיקט, and it just means a lot. אויך, אונז האבן מיר א membership, ווי מען קען פאר 10 דאלאר א חודש support ן the channel און זען extra bonus content. פון יעדע episode record ן אונז נאך א ביסל, צו פון פאר די episode, צו פון נאך די episode גייט ארויס extra videos, קען מען דארט דאס זען. און סתם אזוי לאזן א comment און subscribe ן, share ן, like ן, די אלע זאכן טוט אויף א געוואלד. So דו קענסט נעמען די פאר סעקונדעס און עס טון. I really appreciate it. Some people לייגן אריין super thanks. דו ווייסט, געוויסע טעג איך וועק מיך אויף, איינער האט אריינגעווארפן 100 דאלאר, 200 דאלאר. איך ווייס נישט, מען קען דאס טון. ווי אויף YouTube? יא, קענסט עס אויך טון. איך האב א issue מיט YouTube יעצט, וועגן די RSS feed, but I'm working it out. Okay, גוט. יא, ס'איז מורא'דיג. Some מענטשן שיקן מיך סתם אזוי אריין quick pays, it just means a lot. איך האב שוין א successful business. גיב זיי דיין congregation number אויך, איך מיין איך מיט OJC. יא, איך האב שוין Weber Media, a successful social media company, but it's nice. איינער האט אריינגעשיקט לעצטנס 180 דאלאר. It's nice. It's 180 דאלאר איז א האלבע restaurant. It shows that you're loved, it shows appreciation, and it shows, you know what, you're going in the right path. Thank you, I appreciate it. און אז מען וויל connect ן מיט יאסי, איז אזוי. איז דא, איך לייג די link צו די WhatsApp groups. So, אזוי, ס'איז דא ביים דו האסט שוין א WhatsApp? איך האב WhatsApp, Telegram, נישט Instagram, איך האב WhatsApp, איך האב געעפנט Telegram. א WhatsApp status? איך האב WhatsApp status, sure. איך האב WhatsApp status, איך האב מיין WhatsApp group. איך האב געעפנט Telegram און Spotify און אויף Zing אויך, by the way. ווייל מען קען מענטשן, איך רעד זייער, ווער ס'געהערט די episode, איך רעד זייער קלאר און זייער שטאט, so פאר מענטשן וואס גייען 1.5. Once ובחרת בחיים and Yossi Steak and Kol Mevasser are live, אם ירצה השם Eli will post all of that, hopefully on his status, אם ירצה השם. But right now, the only real active זאך איז ובחרת איז ביים פוראן. He's going to post all the links. Check אריין. And again, איך love personal feedback אויך. מענטשן קומען מיט topics. I love interaction with people. פארוואס טאקע רעדסטו אזוי שטאט אין די ביים פוראן און דו רעדסט שנעל, שנעלער? ווייל דא בין איך time constrained. חברה, thank you very much. פיין, זיי געזונט, bye. Thank you.